Leli wa fai oe ma me mātou tena no fai lea tupulanga ma lea tupulanga. A le i whanau a mai maunga. E le i whai a fai oe le lalo langi ma lea tu lau lau. Lea tua oe mai vavau se iau oe le whavavau. Tātou tātou. Tau manuia mai mauta ma lawa ma inga leli e. E ne o mātou tue whaasanga atu i o whonga la lelei. Whaftai lau te itai ma lau lelo mai mātou lunga o ala ma whewhewa inga. Tau manuia mai mauta, lau au auna, ma le tapo inga le ainga. Whaman mole fia mai, tapo inga mata ma mātou iai. Tātou ma oi ia leo no alavalea. Yesu o ole ma vala au o tuene. Amen. Su malvalu vi inga le tua iana. Talo leo sunga ia tesa malfalolo.
Leiataua lo mātou tama o le langi. Leiataua soifua pea lama pea. O ana nafi o lea so o ataiao maso umalava. E o lava i le whaabau whaamaulava. O Leiataua o atua o le tupu ma le ali o lii. E ifo ma tō tuturi iai tangata ola umalava. E o ai mea umana e whinangano ai li fuafuanga. E o si usta ia ma whaalo longo mea umai la uafionga. Pe o le nei tai au, wala whai mai fo i whanunga le nei, au au auna. O aingo o e uafuea whai mai, o lau e kalesia, o au au auna mai mātou malama. Se o mātou moli mau no walofa. No walofa le nei o mwhai o na mātou mama ai atu le malama fau ma le tai au fau. E na ua mau atu filo le pong sa malo lo ma mamoe. Ma le wha moe a ua, sa uninga a mata o lau au na nei. Le wha moe mono mātou ola e uia na mātou ola i ele te mine aso ma le tuaso. E te mala wina ai mātou te totas. E pe o le nei tuaso ma nei tai au mnuia. O le moli mau fo leo lau keusiano. O le o mai o le oti o lo mātou mnuia lea. Moli mau fatasi lau whale whatua ma lau keusiano. E ala i louto e tu manu malo i le oti ma le tunga mau. Whawhetai le nei tai au. Wa ui ana mātou moli mauina. Tulanga whale tono le tau. Le malosi le angi o matangi le tō mai o timunga. Ia o le avea lea maala mātou te. Moli mauina e pea lo walofa whai pea. Lo walofa le nei wa tai manuia mai ai. Lau au auna peo na mātou iai le nei tai au. Mātou te moli mau fatasi le soifua tau au ngaina. Le ola ma le soifua whao ngaina o maua le ola ma le malosi. Mātou te au ma whai ai le vi inga i lo suafa. Whaftai alofa. Whaftai anga nei. Mai se le tamau a inga ma le telo o manuia sa mai. Le ngati a inga o e wa fue whai mai. Ai mai se o lau auna. Le ka le sia ma le au whai ngā luenga. Oi mātou malama wa whai mātou ma moli mau i ati oi. I mea sili ma mea matango fie whali ai lo ma malu ma lau sisili ese. Mātou whaftai le ola ma le malosi. O lo e whasoa soa mai le teimi le aso ma le tuaso. Au le nei tuaso le ia ma le anganga whaftai tele. E no ma whauna whawa noa. Le nei vaenga tau o le family service. E tu whatasi ai la ngona o le ainga. I ai mai se foi o whanau. Ai mai se foi o le tina. O i mātou watu ua i le nei ola. Ma le mori mau whatasi at oi ma lo olofa. I e pio na whau au aiti. Sa au ninga a mato le nei tai au. Le ali iau mātou whaftai. I no maua le nei awa noa. Wa sangi fia foi lau whanau. No le ola ma le malosi weo mai. Mātou te tuwhi tau whao manuia e le au noa. Whaftai mo awa noa le nei ma awa noa te tau. O mwhai au na mātou mori mau whatasi. La ngona ai maiso manatu. Winga matanga esi o le soifua mlo mātou ola. I e pio na mātou iai le nei tai au. Whaftai ue mai le nei tai au manuia. Wa mātou mawai ma le file e mu ma le oli e le au noa. Mātou te whafo iai le vi inga i lo suafa. Whaftai le ola ma le tamau a inga o mea ua sa mai le soifua whaonga ino le mātou tama nei. Ana o onga ma le tele o mea taua. Pio na mātou moli mawina ua le soifua tautua ua le kalesia. Whaftai tele. Ua whaile maonga ma whale a onga e le soifua ma lo mātou ola. E awa wina e pia so mātou a inga nei ai maise. I mātou umalava male mau whai ngā luenga. Ia ai maise le kalesia ma le tāpua inga. Mātou whaftai le li. O ia mea umalama, o au mea lofa sa mai ma fo ina mai lau whanau. A o maua le ola ma le malosi mātou te whai taulanga ai i ati oe. Ia whaftai suke liso ma le taulanga nei sauni ali tongi ona. Whaftai le ngā ruenga lua nganga pa ia, e te fusi ai lo mātou a inga i le nganga tasi, ma le whama mo tasi, ma le taitonunga e tasi. O e lamo le ani o le toi tu ma le ola. Mau ai le ola ato toa ma le mawhanawhana ma lo fi le mu. Ina ua pai mai le ngā ruenga lua nganga i o mātou noto. Ia whaftai lau tuspaia o mai. Suri o mātou vai ma le malama i o mātou wala. E iai o mātou whale tonu, se mangsala ma soli ngā tula whonu. Le ali alo whae ta talo atu le nei tae au ma le ngang whalo anu tere. Wa mwhai anu mātou mori mawina le a matanga o sao ninga o mātou tamna nei mai mātou malama. O ani o mātou whale tonu. So i fua whaonga ina wafi au mga ruenga te whina ngā ruai. Wha mole i e wha manga no mai.
o ni o mātou whale tono wale tau tuina le whiau man ngā ruenga. Ai mai se fo le soifua no mātou te mā, no mātou leo stai ma le whalo nongo. Whai o mātou noto, ai mai so i nātou nei e mata mai ai lo mātou wola hao wina. Ka ngāta mātou tua i nātou, au e whina ngano. Ina ia whao ngaina pēle soifua o mātou nei. E tau au ngaina e fo no mātou wola hao wina o maule ola man malos. Mātou te whaataitai atua i atu e mo ala pa ia. Ia lea li iau mātou tānu, wha mole mole, wha mangalo mai. Ni o mātou whale tono wale tau tua ina lo whina ngalo i le ola nei. O le tatalo ma le loto wha maulalo, lea li iau e si le fia saulinga a mato le nei tai au. A lofa mai, pe soa soari mai, ai mai se ai o le wha. O le tāpena ina ma le sauni o le whi au o le tala le nei, ianga le nei au o auna. Ai mai se le mōli mauina lau upu fola fola. Ia maua le mā i o mātou loto, mātou i oe matalitonu, o le winga leo le soifua mlo mātou ola, mātou te ora iai le teimi mātou te oti ai. A wa iai le wha moe mlo mātou ola ia te oi le ola e wha mau, pe a whai mātou te li liu atu, ma tū mau le loto sala mo wha maoni, ma whai alo whina ngale awa lawa ne u whai o mātou loto. Ia anga le lei tai o le kālesia, o e ua fuea whai mai, mai se fo le wha moe mo le mātou te manei, ia iai lo wanga le lei manu nofa, lo whangia fo i ainga, mai se fo i mātou uma le nei tai au, ia malutia i mātou iau. Au stei mea mātou whanongonongo la upu, fola ina fo i la ua fiong ia mana mea uma i le whaatasi mai o lo nganga. Alo whangia le nei aso, mātau ning amata, ia i waivi inga o lo swafa, ono o Yesua mātou le talo atuai nei. Le talo nea ui nei mātou tale au na mātou whape atu. Lo mātou te mai o li langi, ia pa ia lo swafa, yo mai lo mano. Ia whai alo whina ngalo lalo langi e peo na whai le langi. Ie whamangalo ia te mātou, ia mātou ang sala. Peo i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu, ie wanga leanga mai a te mātou. Awa foi e taitaina i mātou le whao susonga. Ie la vea ia i mātou ai leanga. Wa e o le malo mana. A toa marivi inga e wha maulava. Amen. O le whaitau inoa whionga pa ia lo tātongo tua. Tūsi ma le whainga tuai. A mō mele le whaila unga nom tā upe sifun matasi. O te whaitau ina mai le whaiupu mo mua se whangata mai le whaiupu e wha. Whafonga ia whiong pa ia lo tātongo tua. Nāla fo ia lau me ai dungo le vai. A wama vai aso e tele e te toe mau. A vatu se tu whaanga i le toa fitu po le toa vanu. A wae tele i noa pe se ase me leanga e tupu le lalulangi. A whai e tu tumu wau. E to tō ifo ai le ua i lalulangi. A whai fo e pa u se la au i le tu i tonga. Po le tu i mātu. O le me pa u iai la au. E iai pe a ia. O le na te mana tunatu i na matangi e le lulu saito e ia. O le na te vava ai fo i iau. E le sele lava o ia. Whamanuia mai le tua le whaitau ino na whiong pa ia. Mai e tu mau ia te ianu lava vi inga nei se ia o le wha lava. Amen. So mai tau lima lava o le whaitalofa. Whawhiloa. So i fua lei ma le langi ma. Whionga le whaltua, Silvia, ma le nofo alo. Lo whiong whawhil. Ma le so fua. Tai nani le lasi le sao whawhiloa i lo whionga. Sea. Ia, pa ia mo lunga le ainga i usana ese. Iu tu tele, to fi, to fa, to fe. Woi fofonga o le li le so. Malolon sa. Whawtai le tua ni tai au maneia, woi au maia. Luma o nu. Iu tau lau fofonga fia. Whawtai i le li. Ao se whasin ngā malosi. E mo i al malanga al maliu maleoti. Ao ni la le leo as whapenei. Se i toi mafuta, ma wheloa i ainga. Whawtai le li le soifua o tumanei. Ia. Ona to taimi au ni mafutanga wala lelei wa manaia. Tato avelea mo leli awaso na mi. Ia
E le ini mātou tala umi e whaia pon tala tele. Leanga o le wha solo le prokalame. Pena mātou whaia tu tala le wha tālofa. Ia nao se mātou mai tala. Na mātou sāwali vali lea. Ai lafo nisi o wha moenga o le so. A walpa ia maulunga o le tātou. A inga. Na nei upua. A whaia tutumu ao. Toi fuai le ua i le lalolangi. A whai fwoi pa usela au le itu i tonga po le itu i mātu. O le mea e pau iai le la au. E iai pea ia. A whai e tutumu au le langi. Tō ua. A whai e pa usela au po le itu i tonga po le itu i mātu. E tu maua ia. E se fwoi wingo. Mene o Samoa. Whai walo filima au whai lea. Mare atu aftalenga. A sula langi o Samoa. A whaalupe taimi wa pene. A langi. Whai mai e fuli a tolsi o manga. E fuli a tolsi o manga. Whai mai upole so. Se a tutumu. Au. Na tole ua. Le utupu. Le utupu mai upo whai to ina yaso pene. Se whangita o ngastoto lau mafulin masino upa ur. Wa ngawi au ta. Leanga whengita ua ngā solo au o tāpe ape papa. Awa alu le po o timu. Tau mai ane. Ua te tau. Leanga lea. Awha i o le pule lea tua. Ai o whatasi ama le pule Samoa. Whengita ua tō timu. Tu ua le malo. Sunga le ata. Ai le mawhai o na tōni timu. Pe ale ngā solo au. Whaingata ua ngā solo au. Tu ua le malo le Tauiliili. O pule ia le Samoa. E o le pule le atua. Fuli si o manga. Ia manisi ama iwa ngaulo sa. Nisi langi se fia mani langi se fia. Vai anea. Sa ma whai ngau aenga. Ai le ma whai ona so na to ulu niwa. Pe whai mai ai tu tumu au. E langa ia iau toa. E ia iau toa. Ai se longa ngā solo au. Se longa ngā solo au. Tau i tumtumbonga. Tō timu. Tō ele so. Le te ofa i male maua le sala elu. A se o tumu maunga la tūte. Ami timu. Ai tali timu. Au vai maunga. Winga nalo tūtu alele. Le toi ina whai mai sana ami timu. Tali oe. Le atali, le awhawhine, le ainga. Tali timu. Le toi ina sana la lafo i le li. O hamea umana te whai ma le tali tonu. Memo le tua. Ai se i tōni wanga o whamanianga. Awa ainga ia. Wa Silvia man no whaaro. Ai le lava loa e saunei. Ia le li. Ai whai mai voi, a pa ule la au, e tū maua ia. E lan tū mau, po le niau ngā solo. O le se timu e pa u. E le se timu e pa u iai. Ina se i pala. A pala na tu tongo leo le moi fo. A pala on to tupu leo ni ola fo. Ai a tū maua e whapela. Talan me lam whai. E le ma whai e tū maua i lava. Se longa pa u, e le timu e whasusua i palai. Ai mo lisi ol fo. Fai mai al poto. Pe fai mai pa ule tu tonga pe pa ule tu matu e tu maua ya ele me fai na suia. Fatu a suia ina wanga solo au to timu pa uwanga. Le winga na mal fa mo so wanga ne. Le winga lea a so fo so tatu tama. Ele tu maua pe so wanga ne. Ele tumba. A fai mai foi. A fai sa mata. A fai sa mai moa. A fai sa mon mau. Ele ma fai na e lulu saito. Ele ma fai na e lulu saito. Pe ele lo fai tau savili. Pe ele lo fai tau matangi. Ele ma fai na e mau ni la le mani matango fia mani ola fo.
pe ngalo ia joe le ngang pa ia e fa soa le ngang pa ia fa tau matangi to ai ni lale le to ni matango fie to wa sele ma le fie ainga sele ma fie e talofa i pele ma ia onsa a fa ia woto timol fina ngalo le tua le anga wala ngia wale fio anga sunga Leiataua a fa ia wanga solo ao o winga nao le so amu ia fu yoto to mata le angel savili wa to lu saito le anga to mata fai tau wanga al matangi fai tau wanga ole nga solo ao fai tau le to ai tum monga ai se toni wa tali au vai monga tali au vai monga mato talo lo finga banga le lulu saito ino mai tau wanga al matangi lo fai tau le mato talo wina le matangi le matangi matango fi matangi o sau mai langi no fo mau le nganga pa io le li fina ngalo ma fa mo silvia man no fo halo Leiataua le lua nei tu fa fi mo wal ma fanfana no fo mau le nganga le li lo fio ngal sea lasi o ainga vaene o tu te tele mai tu taulang le tio a fai mai one a le fe sosoani o le nganga pa ia le fa ma fana fe sosoani fa tonu fa manatu ya toto i mea uma o to te pole le nganga pa ia le menei e mua tu i fa lau le o to fin ngalo no fo mau o afa mo nga to toyo le so o afu nga umo le asol tatu tama a se nga solo ao e to wanga o lale le matango fi fa sa fu le nganga pa ia o le li tongo indi lale le o ni mana ia o si o staulanga ave le mo le li sanga vi ia lona suafa i tau tuam au nanga safia ngai maltamane lele wa anga tu wa oto mai te sa e sanga pati peo na ao ina wa mata mai ana fanau sava vali pe o laleli sava vali le upumoni anga leleli ne yaso tau tailo na fifi le mu ma ya tau lo na file mu ma lo na lofa tuno leli ielo mai tua i o mai an ngalwa ngalau whanau ni vangol taya. Wha moenga ma fuafuanga o na tauninga whalaika. Mau ni lale le moli mau ma le fia. Moli mau i le matango fie. Moli mau i loa lofa whaasoa i lau au na le tamane. Talo sia foia na toi sauninga lo mai tau tama. Whaia mea uma le fili ngā whaatasi ma loa lofa. Mea uma e whaia ni tau langa vi i ai lo suafa. Mai ua tu lava ia te oe whavau lava. Mātou talo ia. Tātou ma oe whamon mole ke risoe. Lo suafo mātou talo ai. Lunga au whanau manei. Lo file mu. Lo mawhanwhana. Lo alofa tunoa. Te maa le alo male nganga pa ia. Whavau lava. Amen. Amen. Malo. Whaafteitele.
soifua. Te io o mauta ngasi se io o le po se io o le tai au sengi. Ma le sautia o la sunga. Tau si tanga luenga ma tua mese le fai ngā luenga. O ia le leo auna. Pa leo le ngang whaafitai. Whaafitai I te au wa wha au mōri mau. O le tala le lei. A wā o la ngona le mawhanwhana I ai. Whaafitai kere. Mātou ki talo. Whaamuia le tua. Mō le nei vaenga. O le tātou pasolonga o le polokolama. Wai sautai, sau I tūlā. Ai a fōi, toi sau ni. Ia o na whaape nā fōi lea. O na tātou whenua I le mautai. Sa mau nei. O le malaiva I tu. Ia o na whaamai a tu leo nisi o whaamutalanga. A whaape nei. Nā o se whaalalo lea. Leo whaamu te tusi. Leo sunga I le. Tau si tāngā ruenga. Nā o koko watu. Tāra. Ia, lau sunga I le. Rau whamaunu. Mai whau. Tiesa. Whaalalo foi lea. Tio ngai sea mai. O nei vaenga o sauringa. Ia lau sunga I le. Pule patusi. Lau sunga kese. Ia whaalalo foi lea. Ai. Ia mole nei vaenga. Ia wao lo whanga solo pera kokolama o tātu watu. Sautai ki sau I tūlā. Ia whape nā pōi o na tātu kisi whai. Lea la tau whai atu ka mai tai. Mori atu I o tō awala. Me malu tai ao. Ia ono lo e foi nisi fua fuanga la foi na wenga. Vese toi tono. Dai tai o le kasia. Ia peo na. Ia mato talo. Whamuia le tua. O wafia ngai ei manu tā ngā wenga. Au whai ngā wenga. Whamuia le tua. Maua le tō whamu iei no mai le tua. La whangia le tua le tātu wainga. Ia so matu so atu le lewae. Tau ko taimi ia tātu tue te iwa. Ia mar whalo tele. Maloha kai kongla rupa. Pawale ai se me pipa sa. Ia. O mila mai pausa se le. Ia. O mila lau le. Ala mantu tala. Le so mantu le fasi. Malia le anga le palo pa pa wai se ese tai. Au se me mane te la mantu tu. Ta to fe lo. Po ya anga le fa mo toi. Ia.
O te mua o na whātalofa I le pa ia maurunga o ainga ngalua. Ai meise pa ia o paolo mangafa o wō mai masani. E whātalofa fo I le tina ma le whanau loto whāno noa. O no le wala au pa ia le atua. Talofa lau. Vea ia le nei avanoa. E ala I le tātou family service. E aua le wha moe. Le wala au pa ia le atua I lo tātou tamā. Tātou te sufi ai masula ai le alofa ma le anga le lei o le atua. E ala I le soifua o lana au auna. Se I o tātou te tālu. Moe ama manu a sau mala e ati ai. A o e lava o le atua wa uma o na e a o mai mo I mātou. O lo mātou woti, o lo mātou manuia lea I lau o fionga. O mātou toe awhi atu I le nei tae au, e le aise mea mātou te mawhaia. A o mātou wha moe I le mana o lou nganga pa ia, o le nganga e ato toa ai o mātou whaiva, o le nganga na te au maia le loto tele ma le mawhanawhana ia I mātou. Ina ia tafi e sea lo mātou loto whanoa noa, a ia mauti noa I o mātou wola, o e lava o le toe tū ma le ola wa umo na e tāpe na ina. E ala I le ola e whaavavau na e manu māloa I ai. Fia maia tātou ma oe le nei tae ao I ona tāpua inga. Ina I ui a te oe lo lava vi inga. Ke riso whaola wole ma wala au tua I nei. Amene. Sifuruma le iwa le vi inga o le atua a maea. Ia ona tu watu loa leo le awanoa I le paia o ai ngalua. Ia au ase mōli mau. E ala I le soifua. Au na matau tua o lo tātou tamā. Se furuma le iwa le vi inga o le atua.
tātou wāinga. Ia, taimi le nei o mōli mau. Tālo atu fo i le awa ma le whāloalo. Ia, oto mai lava na o le mea anoa. Fe au tāua po le sao tāua o le tamā. Ia, na o ngā ai lo soifua ma lo wola. Ia o tātou mafuta ai le nei lalolangi. Ia o le awa noa le nei. Mo lo tātou ainga. Ia, e whapupu lava. O lea ua o mana pae lango nei sae au. E le sunga. Ia me sis. O lea ua avea malupe whalele o nei ainga. Ia. O le nei aso. E sere sa ua. O le aso whape nei le matunu. Sa ua i o le siu mālole a saua. So le simu, ngā solo au, sa ape papa. Awaia, o siu mālole a saua. O le manu na e manu ai, le a saua whasa milo si o māsonu. Pe a maua le sala o siu mālole a saua. E so o le leiri sae au, o le leo nai a wasu umalo se le asawa. Le au fale au polu a le asawa, le sama le asawa le sawa, o le laso ngā luenga whaina. Sa le sami, sa le ele. O siulanga na, e whailoha mai ai le maualunga o le asawa. Le sunga le asawa le sama le asawa le sawa. Nei la sae au, e se le anga lei o le sua. A le a whaila umori mau. Ia le asawa, e sawa Pemerika. O Maria, o le tina o le asawa Pemerika. O ia sa whaingoa ina o ia Maria. O le asau Pemerika, o na winga, e sere tau sa fia. Fōlinga lama, e asa lama o ia i taimi uma. E le ai lama ni o na winga, whapea e fia siri, pe wha maualunga le ai. O se tamae loto maulalo. O se tamae whai ainga le lei. Pastai Pemerika. O lea, o mai le wala au le sua. O mai alo ngā luenga le sa whaia. Sa seu ainga i manonu. O me, i le sausanga ne. A se whai ale wheloa inga al ma seu ainga i manonu. O mea sa whale tonu, sua sule a saua whale lei uma mea uma. Whaasai le alofa le sua, wa wala au ina oi, a ua uma hunga ruenga lei. Wa le aise mea whale tonu le tase ua inga. Sa alo whae Pemerika, o le sa tamnoanga muli lava, o le whai unga o iuni. Na o mele mai ai Australia ai. Te tuila o a mai lau sunga le asawa.
Ai sali atu Leiataua. O lea lama I manuia whaptai. Ao, si ilima, sa ia whamatala I nā atu le ngase. O iai Leiataua Pemerika. Sa matala noa, sa malingi o na loi masa, sa tangi, sa whapena po iau. Sa o whatu ese. Nea saua, o ani o se stele ta mawhenga ia. Whaamona o le pamangalo. Sa whapena po ilala na saunuanga na whaiasu ia tea. A ia o stele. Whaila inga. Ia maua nofe alfani. Wale sau no na mo onga sa whaiasu le nā taimi na masa tatno ai. Leiataua, o se manao so e whailo suafa matai. Ia Leiataua sa meli. O sa meli, o le sa mahalea o mātou tua. Ia, talo whae o no whaiasu lea. A umalo na e su mai le nofo ta inga. Ima nono o au lau o Australia. Ia sa tali fia. Ai pangalea wa le su sa ai ma le fina ngalo le tua. Ia wa le taunu uai au na moonga. Ia tau Pemerika. Ia la pale tua. Ia maua so no puanga le lei. E se wha tari mai ai a mātou. Ia manuia la malanga. E lau whaaro la. Tala pea le avanoa I le pai o le tātou wainga. O I lava e fia usu sana pese e a ualofa ai le toma. Pe fai foi sana taulotu. Ia pupu o mamalie. Ia sumai. Ia, te orau, te so o kuia na le fiu whakarisi se le kakare bai ro waki. Ke o kare kaimi kau ke o le I whaise kala. Yo a anga soi fua ngere ko inga kako family service inga o makungi. O ko inga sa whai ma waki. Ia, le ase upar ko inga ngā pepero. A kāro le kaimi, ua kāre kaimi. Ja, nou zongen de Tauiliili Family Service bij Ainga, veel presidenten, veel de zeer, van nou, mooi met Masan, de Tamaria. La matanga a motolight. Le si sur mato fi so ye. Se seni o mato tama. Pero o pufure le fai le Facebook. Tela mato unfriendly to in. Power tangata sa o matone o whana o tō whawhine sa upa ai e pisa lata e reto ina. O le ri uru ne ena lao sewe. O le tama aso i o ulai titi o so I fua mawia le tua a tātausia a mato atu le lotu. O le alo o fia koso wheelchair. Wa o te mina o alulo matua le wheelchair.
e susuma lo tau di de felo e lon tina tia ia lo wa vai o se pa i mai aka ika pie palongo le ngau winga lo ka kingo a sau fo i e asilon tina me sa matu no fo o te vai tu lo wa pai msima mai tu le fale le a fenga mai lo tamalingi le te vai me lo wa wa kursin ko kepa ena na umia to ina o tiro mai lo fai to o le ta fale o te modu me fafu no so le ta fa I falo a fa misanga ma o tiro tu la lo o le uluea te le sai o le ale te me to vai to buto u mai le te le ta va le to ya ya to sa va de valide de fat o pa u yo na mata o lo fu yo lo na leu sa wa le mato wala nguna o se tama sa wa le mato wala nguna fa tamaiti na time ya tai sa o fo I wal terminate re fi tamaiti me to ina sau le olanga na ara no ma fu na le tau le ai tau va la lat le mama ftanga ma to ina o ei ma fala sai no me o fa sana I mal fala fa nga le va ula le sei fala ma e sau sei ma fala e lua sai o vidi melor to ina te ia disi vai te mina o fai mana masa ni le vidi me te alo tori ulu fa tari le sau ma mai te penga to na o yer ko nga koko I mar ko nga misiruki ke le sai ko se me I o lokoriu pakat chauro kasi aki kiro iro kaularo umar ulu yang okori o chaura suiro of o ke muso iro iri o le anga moro fak kaula ikiki apo fa le limo kausanga ka ko I motor pa kere ia kaulalo nga eu kere ipisa ia ya kurunga o ira se meu I sa fa la vai de la au kere pa o inga maka inga o erko inga ra o langa ako ko I o le langa o ako a maka inga kau laka ma mafkang saudi siaso ko ya o langa ako te ya o anga o lo la langa le ako ye mo ia au le anga ia ala wa maka nga langa le ako faida o nga langa mailo so nga maka inga ale le ma mafkanga markoi ale winga o karao fa u pefu lare sa e sau ya o e kori ko nga I malalanga le ako malalanga le mailo ai aku ua le loku lesa nga ru le ma ave yo nga ka kai or ko nga okay aru ese a mai ngei ele ivala au lia u le lau ka uri asa ale ri la sa vala u lia ka uri vai umara mako mo le fale mako mai o le se tana fatan le wo marko inga ko nga ki ngala nga sawa ya ko inga ya tana angal pawalar ka kasavala u lia la ayer ko inga mai mako uma ya inga maka kuai mama fukanga ma fai inga malaka se yo o inga wo ko foi I mesa au fanga we ka ferwa ya fa ba ka iko ka sukuku fia kama American a ke o ka roi fo a tot yo kama fai popo e se American samo o samo ya foi o nganga a ki ria inga la no foi o fa pea oila keren ka kala feika ya ke o la kwa o le ko fia sa la ko in fa fe kai wo
mawhainga o koe fo I Samoa. Wai le mawhai se kangaka ai vai moa, ai pipi, ai so sisin koe aru ai fua le saka mal pepe. Ya, oi nganga mamanga dudua I ke lo mea, kere mea ang polo keki ma me nga susu nga maf de leir ma mafukanga. Ya, ole loko e kia o ole loko whawhikai. Ka ki rore. I mea fo isawa ai e rika ma e sa ma ngā tutu e ma o I roa I ke reo mea e rika usingo a inga ma me kukupu le a inga o kala o le a inga I mai ronga a makanga I mea la renga ki sida fia. I ngaua wadu. Pai whaingkanga o karikongu wadu le aso ngka ukwai. So lolo mai. Nganga o whea koe risi aso a ika. I ke mi maki wha aso a ai ka kui le lau mai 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 o ye reoki. O ye ola. O ye kausi e re kua. Ngau le koe pidi aku maadia mai o ki ngā inga. Ka o ki ari rei, le se mo iei. Ngā ai mai iar koe ngoronga mai masangi. E re mawhai au ke re karikongu. Ai ngau o mau ki ngau wāru. Wawale langunga e kia. O ki whawhikai le kua. Whawhikai se o loka au. Sa fua I ronginga. Ma koe fua I ronginga, I resi ronginga. Ma kausi maola. Wa fua I le ainga. Ke loa o le kupulanga Tauiliili molong kula I mai. I lo ulangonga malo mafau-fau. O lisi amakanga fau dea o le ainga. I le kau wha mauku inga o le suafa Tauiliili. Mai le fia kausanga sa pe lima lua, pe lima sifuru, pe lima fasi me wha pe ngā seli. Ngā vāi le whauaunga o le suafa le ainga. Inga ua ku malo le suafa le ainga sa iei le keimi o le sa mai le ainga mai sa vai. Inga ua a fia sa le aula i le whaulai whanga kula. O ia foi sa amaka le ainga ingei. Ere ngei. O ia foi. Ka koe ka wasa inga le ainga I fo ngā poa I le suafa Taulapapa. Ma ngā ngaka le ilanga ngā ngaka o soifua long kama. Ia Pemerika, sa ngō wha o ngai le aka ma le peka. Uma lole ke minga. Mokuro. Mokuro le ainga mfo ngā poa. Ia o Tauiliili. Ki ngā loka para ai li mau aku I kaungo o whamisingo. Ka make ako e reiro e whonga poa ma ua e oa le mako ainga. Sa wari se I whesiri mai tori. O le are kako whaia. Ai le mwhaere ko inga pei ar kama sa soifu ai whonga poa. Mere te ia oa inga kauru whamisingonga ma manguia. Whaere sa whae so loia. Koe wako koe whaere si fusuanga.
pakwa mangui ai le non kulai mai o le whaafikai ngai loko I le kua o ke loa anga le ai anga ruenga ia ke roa mako isi a whakasi le wheo I wheo ai soro I ngei be o ngā mako langi ma kau o mako whasingo manga ai le ingi o mako ngofoa I kongo a inga o le kulai mai o le kama o io le pesa o ai le whaiwhea o ngei o io le maunga ami au ngā masa iri ni kimu se I whasusu ai ia au vai maunga ia whawhitai tama whawhitai I ngā ruenga o ngā ruenga o lou mawhauwhau ngā ruenga o lou tino ma ngā ruenga o lou wafu maringi I lou manatu I a inga o lou tamā ma a inga o lou tina nei ia whamautu ma ia iaini mea mātou te no nofo ai tono a inga I sau whangaini o mātou leo a wale tautua ino a inga nuu mai kalesia Iau te lola whangata I le mone mau tala ai winga o le toi ina ia e pa o le mea siri no lisi whaafetai le tua wa alu toi ina wa mako friend uma o ai matou whanau I siri atu le friend o toi ina I matou whanau ina ua pia matou wabau toi titilo am ia matou whanau I whiola I fu wa uma winga sa wale to ina na o winga friend e matua ai tanto ina sopo se tama titi ona luma I whairoa pe umina sao whai I se whale o sisi aere I o maita miti I le pe ona winga yaso ia Pia ita pa vai me oto ongo o kufuidet. O tu whaafenai. Ia lala wad. Ia wa whaile friend o mātou. Ia wa friend foi mā mātou whanau. Ia peo se talana. Ia se loto whaafetai le tua. I nei tangata sa ia foa. Wa te reno nā o ngā i o mātou tangata e me se le ainga. Ia malwhaaloalo. Ia, te whatulou le, pa ia whatawhan mota, ia te manatu o le a whataia I Ausina, pa ia sa wo o le. Ia, upu foi lele a le palemene o Samoa, e tā ua lolo sofa whaapea lo le whongwhetalai. Ia on sai mea, se I watu alava no lewa tā ua ia le suafa. Ia ngā leu whaafia ka ua le li leo lo ingoa. Ia lo kia langa lo ua vangoa le ia lea. Ia, o ko inga, sao le ia. E le sikangaka e laka ia sisi. Ia, o mako do loku a ula kiki ai le amakanga o le loku a o le I whaiat whalsa e whalkuai. O ula vale e kongo le whalsa. Ka moe a kuruma, ka moe mai kua. Ke le ka ua la le suafa ilias ka me kiki ngā e si ka whalenga ngā whaua. Whapenga la ngā whaua wha moe vo ia. O whangofa o whiua e uka miki whesi maka alunga. E wak wala ingo while mua ka miki. Ke alka me kiki le lēno vai lunga on kau au. Lea, lunga un. Whewa I solo ilu ka me kiki. O ke ia le mau o ko inga. Koso mai au. O le me masangi ala ngā pa ula vai. E wha angofa ula lon si maa. E vaila ia wha pe wha angofa ula lo wha awhaila makalu. E umali le lo. E malo wha pe. E ko ku mai lunga ka ngaka. Alau ke ngofo ai lalo. Ku ua le loku ka ape. Alau ki se longa e whaimel ko inga. Kurunga koe ula vale kiri, kaule po, alu le whale. O winga ngā ko inga whaangalunga ka. O
O ko inga e fia ke le faiva le kili. Wa make vai ala o ala ma vanga yo ai kasi o peme ia ma le lua. Ai la lisi asonga e ke o famel ko inga ya o fiunge su era wori ia. Mai tara. Kau. Kai fe. Kai ve ka kiti. Oh, kiri roa au. I au le kikianga. Kiri dan ko inga maka mai lisi kolo fakmafuki. Saua, kau ava pe e kongi kiri u kalval. E uma pose me o le kasi. Masangi dan ko inga. E auangi e pisa. Peke pa o. Ke mi kolo ko inga wailua aku sia uia. E ila langa maka nga pe e Filipi fa pe lunga mangingo fa moeli lalo. Ya, ke ai aku lo wa Filipi lunga maka ko inga kure ku ai. Ai ko mingoi la le keminga. E ku le lei ale kili ai fue oi. E ila le kemi ngala I fakumafuki. E fa silo loko vai angia. O inga konge ko inga kili fucking alu moanga sau me re. Kongi lo kili o kele lo para me fai. Kongi lo kili ko inga lao ke kufa pe. Lao ke kufa. Ko ku ai sau e vai ia. Meu moia kulo. Ai fica ai solo ngat. O lau malembo. O lau pa ua ko moanga. O mau lo le kili. Fenga ngi mo ka ofi o kili me ka malo. Le kili masai. Faksale. Masai le lau kofu ni moanga ali. Ya ngau mai lola I o le makidi. E ila lisi asonga o kili al ko inga. Ke le loa sisi au faiva ngo mal ko inga. Le ai se kemi asa ai. Mau wal kili al ko inga. O ia tama o ngaka mko ai ka fa ko yo ko inga. E ila le kemi ngadu le makidi. La ma o le kolo muli nga o fakumafuki. Le masia. Kongi le ai. Kongi le ai. I loa kuro ko inga le auangai, a le papalanga, e mase se. E le amunga wo mai mau, e mase se, e le mau waia, I le upenga, o I le kili. I loa kuro ko inga, I le auangai nga, ke langa pe mau le valu po se furu angai. Kongi lo ko inga le kili. Kongi ko inga le kili, fiki runga ia angai ia. Kuro ko inga mai, wow! Alau ke kukuvo ia, kamala, sale, ia. Ke la koe au mai lupenga, pe koe konu ia lai kokoe, mai fafo ia. Anga valu ale uru ale ko inga, mau le kiri kau, koe kiki o kaisia lo. Ia, o le ka ua e peme ia, ia ma o mai ko inga I ko nga iasa, sa o le, ai vai. Ngo walo lo uska. O le mea fai mai ko inga ia, o le mea ngai kam fai fai. Nga makaringa ave o ko inga ko nga ia susa, ko nga ia lauloku. E ila ke me alua, masangi nga ve ke mi umar ko nga I fai akulki, fai akul askulimi. E umar ka sami ko inga, o lali ai lau fai fai au. Punga umar ko inga ka avale, oso male panga. Ia, sau le fali, ele ai. Ya o le masangi anga ma wa winga I le ola tau tua ngofo ko vai ka ko muli inga wa makua soifua so kinga o ia le o mal ko inga konfengisi ya mai lo kinga sa alu e o mal ko inga o le va o makua ma ko fengisi mo mua la ma lifa o ko fengisi la nga ka fa nga me fa ye wa ia ka nga kai ai paula la unga luenga fa fa singo mo lom ku me fongo mai ang pe laue fa mafiki kau fa mango ka penga unga lava sui ai ya me anga sa masangi nga fa se yo o lava inga o le ko lava kier ko inga ko fengisi ai ko inga e desi ka ngaka ngoka makua fia poko ai la ngoka
E la aku se pese me ka malo nga se le ngoka nga usu mai. E ile pese nga tusia e sale wesele e fa upu fa pea o le lover of my soul. O le mana mea o lo wanganga. O oe o lo mana mea Yesue. O le wo tatele te tea. Yesue. So se tu o te nofo ai. I nei po o le langi. O te lata pe a e ai. Yesue. Ya, alo fangia le tua lo malanga tama. Fa fitai mo me uma. So i fua mai manuia. Ia tala pele avanoa, su mai. Ia, whaftai lava molo o avanoa. Lenga o te iloa o sauninga i Susana Wesele. Ia e fitoi tonu e whaia mo il mau i nā. Ia, o tūla ile ni taia. Masalo le pose lilo. Tina ia suvia, masiona no whaalo. Ia na muli a whamawai sio tama. O suma pese. Tauiliili. Mato tau nuu mai ta siva valu 5. Au fifi au lo tamai. I mau sitia mai se ai tutuila. Mato mai loi fang tongo. Ai te ua longo atu le sea. O pangatia Susana Wesele. I se ai tā lafu. Ai mau tele i o mai tutuila. Na mato whaalongo. Pau lava i o tangata. Sa whaatuina Susana Wesele. Tauiliili. Na yon tu whaafine. Lona au ainga. O se pine whaamau. O te loanga e alu nei aso. Ia o upu nei matala. I tamalea. O le mama fitanga. Whaafafine. Whaatama. Tono le kalesia. O overs furuman tuptau sanga. O ukomitsu mau. Ai luas furuman tuptau sanga e la uloa. Le fionga ia Tauiliili. Sa matou tau nuu mai loa le tau sanga na le valu 5. Matou se e Susana Wesele. Fai lau tusi e temina le fionga ia Tauiliili. O te whaftai lava umatolo pulo tinaya suvia. Awa e le tusanga ngana maanga nuu. Ai o se tina sa auso. Ma muli tai mea fasa moa. Ma le olanga le i tono le kalesia. O mato mai tau foi ni tama e tau tatasi. E sa iei foi lui tau sa mato va ai fia ngai mal mato tama i le whainga tā na malue a loto loa tau i le whaise mea o le mea na i le mtanga luenga. Ia ai ui ani whapelu ngala lo sa respect la vai lo tama. Ai se a o i longa o na tūlanga le malo. O i longa lan tau tu ele nu. Sa i te misa alu el palota. Whai mai na awhia tu mato whai tula ele whai mai langa. O au lau alu palota. Ia, aliliu umai a mato pe palota ia pia. I sala mumu. Ai te, ia wale alu atu le vale le vatu mai. Lau palota tutuila. Ele ngaloa ia tea. Ia, sau loa whai atu tama ili. Olona winga. Ele olo tofi na. E iai e oe, e whaipule i oi Samoa, a oea ia, whiwhiri ele atua mo nei tutuila. Sa ova ai peona sau noa seve, tau a matau Susana Wesele, matau woloa e usufono, ma te apisi a inga le lau va ai. Whatau va ai se tamae, e se le whaitua fine, tau va ai fo intu whafine, e se whaitua ngani. Whanau umalava tu whawhine o ili. E o mai umai e osi nei tama. O te whawhtai lava i lea tu e whaia masui ma leo shok tama, shok tina. Sa au nei Susana Wesele.
Awa ale fifia Tauiliili ni unga fono Susana usele. E tulo ilunga ili lunga umamal au ainga. Lona winga wale Susana usele. O tfaftai fo ya avea neva noa. Faftai tamalia. Awa uia safa ipuipot palaki. Alona loto e se loto Samoa. Se le loto i ainga. Tatalo ataita. Famanu yanga le tua lewa. O se e mai ona halo. Famasino o fo mai. E fa mai alan talaita. Te lo amata utia. Oa, te tonu alo loto i lea li. O te whinau fo i mo me siri mo tae kalesia. Ai te whanau noa fo i stai. Ile au whainga luenga. Fa tusa ta ua. Ai lei oe te le whaali i mai alu. Au au. Ia te le turo mo ualu. Ia. E tolo pulo nei tama. O te le iloa. Pefia ni au ngata maa whapea le kalesia. O fōa i ona ele ele. Fōa i lona taimi. Tēnā taimi te vai alu ana suvia. Alu ana su. Ai alu lava i salamumu. Alu i manono. O te e whai mai e te lolo ngawhale i oi. Tau tai o le fue. Whai mai ia ta te so tino i nā. E mai ia o foi. Ia. O lea ngawha whatu. Ili. Tasian ngawha taulia. Ngawha o lea tua. Ka lo fai sio ka ma. Lale umila mwel maulanga o te iloa. Te manu taimi. Sau fatau va au fai. Sau se ita lavat pese le asio. Ta maa na usu. Le maa fa maa vaenga muri ya. Ina wa ua watu. Fatau va. Mai maulengo to ina. Fea oe. Va fai vave. Ia va aila no fota avale. O tupulanga nei ele to ya o ngā. Ei lona o ngā le lotu. Vave maiki e se ki le pese e whamon. Ia. Tauiliili. O le toa manu. Ale kalesia. Lau tele. Tato tele a maua tato tofi maua lunga. Ia. Wa whaatawanga vale ile kalesia. Alta male nei. Sau va tila pesele. Fave. Nea. Le video nea. Fale o kere. Fale o kere. Mai i kusi pika. Inga ki nei. Ma. Ah, le video. He wants to sing his song to me. Yeah. Yeah. La umaloa ia no fore la longa umi pese ale umi le la.
Ja. Ole a ese se fi fa long a tsot pe se shok tsama. Ia na la tsule la tsango le fai se li pine. Ai lo fa lava le atua nei aso fa ma fan ina o tatu loto mana tua pe anga luenga le le o tatu tsama o fai. Ele ngalo e tsawi di ini Susana wesele ale kalesia. Ia manuia tele lo toi sauninga nei aso. So i fua mai manuia. Malo, ia lewa su mai am taia. Mo li mau fo i de mika e au. E tu lava e li lia. Au o tau tala fo i ma le whain teste wa o pau le malu nei. O pua le tunu o leo o mapu le ngoe le tau le taputoa li seu. Na wā e manuia whatam sari inga i whanua. Wā lele wā pālai whanua le ngafo le tuau. Wā si le ofe le tau taia na moi o na whaiva. Au te le tau talai se upo. Iai upo le tunu e whai mai. E whisiri po le ale awala usoli vale eile morta i samau. E sa umani oe. Sa umani au. Sa umani a whaese le aingo Maria me sa tsul pai me sa whai. Ma fua ia se tala. Mo mua no whatu lou pa ia o le morta nei. Pa ia o tō ai ngai tū titele mai tū tau langi lenga tau ni meina sa matu tala. E a fua mai e manono sa le momo masale aula e whapea fo i fonga poa. O le ana lu tūlai, tau wai na whafola se whala na na wha maalo i ofe le mafuanga o matu soli vale ile mota. Ile matula i titi sfulu malua tu sanga. O le a fola ia langa i whainga tau, le vavero tatu teimi. O mtai mai le mtai, o lo ngō mtai a. Alanga e lua muli anga tele muli talo, tua ma le ifu a fiti, lea fu a pisaloma, mai le lua sa male uru sa tolpai ma sa fai. Pio le whainga lea tātou nei mo mole introduction whamtala i lea. Ia, lo ta mau a pisaloma, tu se pepa sa fai feo le nu leo sa male uru. Nā lea whato male e leni e tasi o lai. Mātua mai, tau atu, mua walau lea tua ia mani. Ora i titia, mi matua ma sau. Awa fai te aulo uso matua i sifanga. Tato wo i owa, tu mano, fai tua le lisea. Tu mai ale matua i salamumo ora i titia. Au tua lea, so i fua le li nei. Tau fai le launga tau le bolo. No vai ane tu tulu o suin.
Talo fai. Fatu ai lo leo se ai ngol matu tina talu malanga mai e pia. Aso fai mai e malanga mai va o mo turula, fautas. O fefelo mo tu e fo ia tu sala fai. Na no fo maua e ale nei. U malon soi fua. Tau tuai no le mestisi ma le kalesia. Mai le na teo matou matua ma ingo tu ama e o mai le whakasa. Pale mai nisi te fono, tuina, te akon tuina, e o pi o matou le lifa lea. Matou mai lea, le mafutanga na mafuai na mafana na matou mafutanga ma le fionga le suafa nei. E le alua i alua e. Matou mai malu ta mao matou lai fat saloma. O i leo to ina man le to balon to lua palangi. E mai o tau songa leo lo ta maa. So se me te sau i e afe e asi to ina leo le ainga le leo le lato tina to ponga me sako pai msa fa. Sa o ia leo le maftanga. Ina iao se ina iao wana i loa e tau feo lolo se fau fale. Mana o mia se si e fai e fale leia le lao lon mota i sama u salamumu. Na fia o tua fai le lao e tolo fa pena. Se o mato mai mana so olon mota lea a pe foi nei fale. Malo na mota. Male ano no ai me no mota vai vasi. Ese mato fa e nei to ina. O ma o mai ona ta fa pe u ma mato tama. O na winga foi ma nanga balang to fa e pe ona mato tama. Ona tala le fai mato ainga. E alu fai mai au to fa fine. Iu mai kau so orko inga le la ingo ko seleula. Isa. Tau tatas. Orto fa malwai ainga. Le winga le la tala na fi pino fa fonga teringa au fa imale la lolo to le su me su galisia. Pe la na ili tala e pe wai tua a to ale melia. Ile mo se si rasta ye ta malo tu loa pa yo swafa. Onolo na malu tao to fa malwai ainga. E no fo e lala mai le tala e mamalu. E sao noa e mamalu. E tu mai e mamalu. Te lelo ni fale a onga molo to mai matai. Ma tonu no fo e pia. Na o te alu e fai uma mei lo na whanua iari sa. Le mau fale o iei ma mea uma. E wala ua tua e te au. O le tala le na ua sau. Papo pū lau tana. Nta ie ma lia o le vai vai leo le ainga o fai salamumu. Tao e watu le lofi po i te matai ei. Te mana sau so sani whaingo le ainga. Bo o ai le whaingo ainga i te le i te tausia. Ma whawhitai lau whaalo le ainga o lomu tua e le se mena whaia. O le ala le pule o le tautua. Ai a mai alo whenngano. La watu rui ana le talia lo mana. Au a mana te whamatai lau a tali i sua whalo i po. Tonu e whaha wawai. Ma wha solo ai le ngawha. Ma wai o sua whalau te ilo i sa whai. O sua whapasia. O i nae whamanatu mai a mātou. Le lomu tua maalia mo na ainga. O le maftanga martama. O te lewi loa pe whawhena o whamtala. O te le loa whi pe ngano a whea ne maftanga. E pi le whoning o te tauma whai i le mawhianga inga o ia o lo tama. Alan sa ranga o le uso. Mana tua o loto le whainga lonu. Pale rentlei tai o. Malu alu ngā luenga whai mai mteia. Po a mea umai a wane i pēle paina. Sa mā loa o so i fua whana tūlo la au. Pako la wha whewhen tāso i lalo nei mea. Se sa wilili wha mole o tā ua tangata so i fua. A la wha whena fo i tō whae lau whionga. Mole mawha whauara ka mutana mai le atua. Ai wha saola paina. Mai o le mea nei loi mai nai. E lo mai nai mtai sato pai. Oko kai. Whako seki. Se se wheso songi me ko inga. A mai mataia. Na oe ara ka mutau. O uma se whare wa whai. O to ina to jiti ono ka mutau ta uma se whare. E le whai alo tangata. Umaron fia fia. O se lui tau lo volanga. E ngā voi le whaafonga mai suli ma whio o le ainga. So se tangata e tū le whio o le ainga. E wha moe moe lana tō wha. I le whase ta i wha ula vai.
e le luma, e le tua, e le whaseai. Tā maualo na whenangalo le mea. Ana whai ala le mea na whenangalo i o le tala whaatai ta i leo le tō wha mau. Mawhtau e pio o wha alua na ngā ruanga i arisa. Tok ia, wha meila o whionga sa. Manuia, wha meile tā whale na whai tei, lumar kasoles. Me sau ia, ea, te i lore me utupu. Ia, ua pēr paina. Wak wai kari kongu le lau kalanga whaiak. E le ma whain kako i lalo le mele, i se ola. A le ko whae lau whionga e malu sa le ula. A whai o ngai malu a manono, whapea whoila inga i whapo. Ka whai a inga ringi la au le i se ola. A tā le whamai a le pēa i era painga iau e. Wak whawhetai, whawhetai Tauiliili. So se te mea whea lo whale. E pewa whio meile atua le upomonia. O se malo whaalolongia le maainga. Whai le whai pa ponga roa whine na malanga mai ni msila tuli mea le tae au. Pa Tauiliili, tālo whai a toi. I lau sili sila i Absalom o le matu tama. Ma lo mai mai o matu tangata. Le ai tili a rualu mai. O lo manatu so sanga le e mawhanwhata. Ma watala, halu nā so whanau noa. Nā maringi o noi mata, o lana sāu longa muli talu nei. Ma te iau te awhia tu e whai tātala whatua whia mai. Leo o le aso mua, me le aso wau le awhia tu o le maras. Au te awhia tu se tā whelo e, tā whātua whānu, walu le lopu tu e whai mai. Wala o tu tuila mai wale whitau i te bilwa. O se maftianga ia ta. O sautalu e nei, o le mangwa se avanoa se mai. A o wala o tu malo le li. Talo whai. Ai o le la alwa tu wha ma vai mai. Malana saunanga. A umara ko venisi o lo tati o e vai me sa mupu. Nei se meo whanua umara ainga le whawhola i hatea ule whala. Sala mumu o manono, sa le ula. Talo whai. Ia walawa ia tala. A o se lui tau. Mo suri ma whioi o le ainga, whapea whoi mātou na stupu ma iei to ala whanau. Tangata e malu tō wha. E lei loanga, te lei lope whawhena e lo waita. Ai umata mata me neo e ori. Ia, pea ole mātou vai vaenga lea. Mai o seti ole a, te ngai o le sa holo tō ainga. O whaalua ma leula le au isa lo longa whapea na vai vaenga. A mātou ola isa le mungu. E mua muano o whaatulou, whai mo mole o tō whaare sa ahol matua ainga. E ono li lilu e whaito whaale whionga le ritelu o le saa whaapito le ainga. Le whionga e Tauiliili. E se poe lana na mai tau mai. Mātou te o mai ele o mātou se paolo. Mau te o mai o mātou o tau whanau o le uso o le mātou tamā. Me le Tauiliili o malia le mātou vai. O malia le mātou whanau. O pane atu no wai no mali o le farisala o tofu malemo le faritangaloa. Aso suala no to wai no mali e fulo so pe o tala le faili tu malo faleata o matu ngalu e. O le ase fale tonu Absaloma malana whanau. Whamanga no mai. Mo monitel mai ano farisongo to ina Absaloma mal faritu a Maria New Zealand. O le lava mai o le ato to no manos. Ato ma mato u ma le whanau. Leo tini mataul fa mo le mena na oi na filngalo matu to mai fa se fa nuai nei le ana va tu pele so no kam tai wala valea le to tu ai ha o me le ngai le fa mtala ina te le fasilia se mea ran tala ia te ma o i trai fa nuai ia mai u te le mana te no fo yo mana yelo sa u tu ai asa wana na fi maya fa yo maro fa me o mana sa u tu alu po o ni fa le la ve to e se fa vela ve failo ainga le to fa esele manu yo matu tanga te ia na le anga ma mai le ya ngiel to fa ma manu le fionga Tauiliili ya alo fangia le tu alo fainga malanga le u fa fonga mai le Leiataua kwen manisio nei ainga penao le Leiataua ma dia matu swafa ya ma lo vi po Pemerika ya le o seve mai tana ya awe te pole ele to ma am tai na ver so fa sa holo ai ngale mai ava sa vai
Whatai lo whina ngalo malama. O matu mai ai sa lo whaasino. E lau whionga maritina ia seti. Tau wa vea mamalu o le ainga I sa whae. I masa tolo pai. Ia o la mātou tala lea. E ui lawai na mamoho. Masa afi whaarupe no matil wha moe moe fia mafuta whea. E a wole ma whai lava o tifu tō lava liu tu vai saa. Liu tu ngā vaina ni su papa pe o tala e whai atu. Manuia malau malanga ta maa. O le ale ngalo oe. E mana tua pea. Ma le nganga whaaluano. Soifua. Tulo atu le malo tato ainga. Sa lo se ava no nei le ai. E fai ele mori mau o se matou tu fine. O tepi. Ia wale. Lava mai. Toi sa uningo tama. Ai na lafo mai longa video. O le ala a. Jam fai la fine le okesi play mai I TV fa alieo no lo fa anga I short ma okay that okay ya sei fa sawak o le video le la fa adi o macho ainga mai fa dau fa perfo tu fin sa le fa yo na la va ma yo le la atat atat So, nella malavra chi ma buku, quei ma fu come kama. Some kama sa fai ma grandpa, aso sa ma che lo fuoi per inizi. Fai ma kala lo fai luku, ya, no foi ma fa fu. E peo anga fisa ma fa ma mai. La nga fa ma mai nga fu. Sa la nga peli. Fia ma fu kape ma kama. Kalau long pun kinga le loko le fa kasina ngara masu muli la so sa wala uli ai ala no foi kinga wali ngai nga mo lo nga sa ngi nga buli muli e fa ni kala pa ya o misi sa kele so sa ma fu kama kuinga sa fa yang ma sa u roma ke mo ku ai kala nga ko fa ma ya ma ko like a ke mai ke ai yo vea nga no e fai na sa u fa ma si anga sa ma o ma lo pose vea si ko inga o ka fi fo e fai mai fa na ko ka kan ya su sa nga fai ka karo lo ko pa ma le ko ari a me ka ko pa mai ko la nga ya a ke mi a ko nga le o tana la le piko kuli ko ina a o di piko mai a tana pa pera ia le sunga ia lo posivi o ngai le va ko ina pa ko ku mai u ia fa pera lo posivi ko la mo le ku mai lo sali ko lo la fa mai lo ko ina ya ka ka lo ko ina sale e manguia o fai e manguia o ama Aming dulu koi nga famay ay famay lang kala sali
aua lawangi ngā salo I whamanguyanganga. Iu whai raso mga mako whanga mai au kere sau. Au se uni maunga se whari. Pangangana mai se leo pera se. Ia ai panguia raso kakokama. Viele tio moleni aso. A vele taimile ni mamalia tsoeli maua lo whaia o e tama Tauiliili. Whaftai mo lo whamatala ina o aso sa e tau tua I le Navy. Whaftai mea umasai whaia mo mātua whānau. Ia lo whale tua. Whamanui atu mana. Hi, Uncle. Thank you for everything that you've given us and blessing your children. Sorry that you had passed away. Every time I've gone outside, I've seen a white butterfly. I'm not sure if it's true or not, but if it is, please give me a sign. You can choose the way of giving me a sign, Father. Please give me one, because I really want to know. I've been curious till now. Every time that I've seen you on Sunday, you always look happy. And one day, I'll meet you there. Up on the bright side, you'll see your family and your siblings I've always missed. I've never knew that this day would come. I wasn't really ready. I've been preparing words ever since the day that I knew that you passed away. Thank you for my family for setting up a funeral. Thank you for your kids taking care of you even when you got old. Morning, and as soon as I found out, I called my mom. I was like, Mom, how's everybody doing? And they said he was laying down singing a church hymn, fell asleep, and didn't wake back up. So, you know, I'm thankful he went peacefully. This man was a servant to our family. He was he loved his culture, his language, his family. This guy, he set us up for generations to come. I can only hope to fill half his shoes one day. He will be greatly missed, and thank you everybody here for your condolences and your sympathies and everything. I really do appreciate it. But if I'm being honest, you know, he's been fighting cancer for the last several years. So, you know, in a way, you know, he's resting. With his siblings, you know, there's only one of his siblings left. He has one sister left. Everybody else is gone. So he's up there, he's hanging out with some Welu, his brothers and his sisters, and the mom and the dad, you know. So, but again, thank you, church, for everything. I have one memory verse I want to finish this with. Kusi o Ioane, tau kusu owo, o iufu musfusua. O le nei fo, o maua nei o tau le tinga. Ai tātou te toi wharawai, ma ona ori ai lea o tau no tau. E le avese ina fōi, e se tasi lo o tau ori. Thank you. One of my most favorite memories of Grandpa was when he would have all the grandkids come to Coco Land during the summers, and we'd learn how to weave, we'd learn the umu, we'd learn the language. That was super powerful for me growing up, because I think as a kid you want to be part of something. And I knew I had an identity, I knew my roots being Samoan, and very, very powerful for me. And so, Grandpa, I just want to say thank you for emphasizing that. That'll always be a part of me, and that'll always be a memory I hold dear to my heart.
You've done so many things for us, but that's something that I will remember forever because it allowed me to, be a Samoan and have a value and have a culture embedded within me. So you will be missed, Grandpa. Your wisdom, your your hard work, and your conversations, especially around religion. I will miss all of that. And I hope to carry it with me and carry those values with my kids. Love and miss you, Grandpa. Pemerika sama Eulogy tafutang. Ore mea lava o te misia ai papai. E se taimi lava e sau mai pupuri. E sau lava wa mai se osu. Rua, patai o tau roto mau pese sau aoi. A te ma tau whanea. Toru, tai lofo tuanga, e te au rea tari. Ila ua o, a pea fo ira ua o ki au. Tai mo ngoka ma pesi o rea au ta mawhai e awa. Pa, tai whea oe ta maa mo whamuku mo ngaru. Wau se tangata pito sili lava o nao ngā iai. Wo uma kurimi o le whalema, e le ai lava se sui. Tai a oe ta maa papai, alofa isia lava oi. Wa lava e tā mafutang, man tuai oi no ni fatu. Lo whakapai, I love you, man wea marang. Talofa o lo wingoa o seti ta whao. Whaili o ki mga kua lava oe i la wosu a le sisu kalaki po selu. Ia mga lavale i supo kolu pama. Ha mga kuio wae po selu pa umoero ulu. E se mai e ai e le esi e sa lapa mai kolo mai ngir. Kai kupai mga kua lava la upu ia kia. Pa ore kini sana mumu. Hawari ai ui, ole ise oso, ole maufu ise liu po se salafa, ole mustusia po le masutanga. Paili o kimisia lava o manatua lava o pai, ele ngalo ui ati mato. Paili ke alofa ya oi, labi paili misi. Ta alofa, o au o Rebecca tapapau. O le pē le lava a papaili. Na mātou ingoa e alofa a papaili i a te mātou. O mātou foi o na pele. Mātou te le te whaaia foi i a te ia. Ai mātou te mana tua pēa o ia i o mātou rotu. So papaili, I love you so much. Maria le malama. I miss you. Yes, Papa Eli. Talofa, o le ngoa Maria Neves Tafafau. O le mea te misi ai Papa Eli. So se taimi la te alu ino na whani. Taulanga ona i e whi mai a te au. Sa e fusia ma pu e sa maata. O malana pu e maata. O walo e lomianga bai. Maranga le mianga va Maria que ale fai alo ma e kama so kolo walo fai alo ma fima que ale menga ye ka so kolo maranga ka lo kolo o ai maro fia le la lo al papa Eli o le ko ai ya so kolo I love you Papa Eli Maria lo malanga I miss you. Ciao family. Mai maule nei o langa pe ana le ai le oti. Folauia I langi malosa. Tauta ia e ma ia manuia tele lo malanga papa Tauiliili. Tau ina ia wha meise ma wha mawhanawhana e le anganga pa ia o le atua ia tina Sylvia ma le nofu alo ma le ainga lii. Ono o le mafutanga pele ua tau mawai. Ono o le vala au pa ia. Alo tātou na tai sili sili ese I le langi. We're very sad that we won't be there. And we want to send our love to you all.
we're going to really miss Tauiliili. And we know that Pango won't be the same. Coming to Pango will be very different because we won't hear his voice, get to hug him and spend time with him and hear his beautiful stories. We're thankful to God for all the special memories we have, and we'll keep them in our hearts. We send you all our love, and to Tauiliili, ia manuia te le lava longa langa. We love you. Taulapapa, Sylvia, and all our family. I'm very sad Tauiliili is no longer with us. I will miss his stories and our drive around the island. I love you, Tauiliili. May you rest in God's loving arms. On behalf of the late singer and Moses Samadi, we'd like to send our condolences and our heartfelt prayers to you and the rest of the family, the grandkids and the great-grandkids, for allowing us to share Uncle Tauiliili. Although he didn't like that name, but Tauiliili, we just want to say that we love you guys and we are thinking of you during this time, and you are always in our prayers. Taulapapa, my name is Tauiliili. I'm Paul Tauiliili's oldest son, and today I just want to celebrate Grandpa. Grandpa was a very traditional Samoan man. He was known to be stubborn and determined to get things done, but that's what made him special. I'll always cherish the times when he would try to teach us a lesson in the Samoan culture, because I knew he was already very passionate about it. I'll never forget one of my favorite memories is every time we'd have Konga, he'd always want to share us a story about something that happened to him as a child, or whether it was related to the Samoan culture or not. I knew he wanted us to understand it perfectly. Even when he'd raise his voice, I knew it was because he cared about it so deeply that he wanted us to learn something from it. And but that was Grandpa though. Strong, passionate, and always wanting what was best for us. And so Grandpa not only just showed his love, not just through his words, but also through his actions, whether it was writing a song for my wedding, giving a piece of advice, or simply just being there and supporting us. He always made sure that we were supported and loved, and we will miss him dearly. His legacy and hard work will inspire all of us, myself especially, that I'm sure he's looking down on us, even though he's not here, that we will continue to take the lessons that we've learned, especially about the Samoan culture, and I knew that was very, very important to him, and we miss him, and I'm glad to have had such a wonderful grandpa. I love you guys. I love you all. We miss you all, and I wish I was there to support you guys there, but can't wait to see you guys all again. We love you, and take care. Love you guys. Okay, bye-bye. Grandpa St. George grandkids here. Unfortunately, we can't be there, but we'd love to share a couple of our favorite memories with our grandpa. My favorite memory is learning how to make his lemongrass magic oil. My favorite memory of Grandpa is playing cards every day. My favorite memory with Grandpa would be listening to his stories. I miss the long drives with Grandpa, the way the road seemed to stretch endlessly with nothing but time and stories on his hands. But now those memories will be cherished part of us, and always be a reminder of the love and bond that we share with him. We love you, Grandpa. Love you, Grandpa. Love you, Grandpa. This will be take 10. Wanted to give a tribute to my dad. Sorry I couldn't be there. It's been nearly 2 weeks since your passing. This has left a void and much sadness, which has led me down memory lane and reflected on cherished moments. Whew, breathe. I will always remember you for these lessons. I remember you guiding me as I cared for Ben and baby chicks, and I remember
after-school trips to visit the cows, all of which fostered my love of animals. Your love and respect towards elders and community that influenced me to choose my career as a gerontology social worker. I always appreciated your fostering the entrepreneur in me by helping me sell my peanut butter cookies at the ASCC cafeteria. I will never forget the gift of money during your visits while I was in college, and how much that money helped me and Ruth through the week. While there are so many more lessons, the last one I want to mention is the one where you said that as a new parent, we always need to keep the promises to your children because they never forget. I learned that with my kids. Thank you for everything, Dad. Love you, and I will miss you. Ia. Tala pea le avanoa, le tātou wainga, ia aua se moli mau moli tamā. Whaftaitele le taitai o sauninga mo le toi tu ina mai o le avanoa. Ai sa o wha moe moe whapea tu la ia le sea. Ia a e teime o le sea. Ai le mawhai o na le tu se o mātou o na o le wo te I lo wa ai aku le pokalama o lo whatau a pea le whanau le o langa o Tauiliili ma whaawai o le uso. Pe ona whai mai stase o whanau le moni mau. Awane I le talitonu I whamanu yanga le atua. Sa whapena le o langa o whaawai ma Tauiliili. Sa ora I se o langa mativa. Ai mai se o le sau o le tamaa o le tina o lo tamaa. A watu Tauiliili I loloa. O le tala Tauiliili. E le talitonu ia pena whawhea o na ola mai le au mainga o ia e lona tina e ave sa mo sifo. E ia lona talitonunga sa paua le mea sa taua nyasi lima. O leo o Samoa. Ai pen whawhela na o latu le watunga lea. Le ai se whangu susu. E leilo fo I le lo matua. Po le ale tu ai ngā susu o le a wha susu ai. Ona o le mātiva. O lono winga. O le taimi a toa na ave I si lima. Ma watu salmumu. O le suwaniu. Ai fo I o le mele ta ua e le toi ina leo Tauiliili. Ne si o manga, ma mea uma e natural. O lona lea talitonunga, e le talitonu ni me whaatau mai di whaloloa. A o lona lava talitonunga, o mea uma e ola, ile si o mianga, o le ola ta ua male o le malo sile o tangata. Whaamtala ro ta mai lo lao langa. E loa lo e Tauiliili, o le atu o atu piula. Pe ian whamtala la wali ia o sebe ma e le tue la talata Tauiliili whainga me uma whapena. Sa wā te lelo tama I le rei singa o le nauso. E loa e si lima ma moni mau si lima. Ni wharia linga I ai e Tauiliili o le pātua. Le lao langa na ola mai ai. E le mana olo tama e whawhisi le mulo na olanga. E mana o ia ola Tauiliili I se olanga Tauiwi. A nei la ale mo le mausale. Ia e talitonu. Whamanianga le tua. Wa ola I fo nei la ua. Wa avero tama
e ave i le lotu, e au ngā i le lotu. Ai le mawhai e iau na punitia le alofa o silima, e fia mana oa e ave ai au ngā uma mo le lotu, pei no tova ai atu sa o ngai so splauni. O lono winga, na mana o ia o whaatasia, ai pangalia, wale tau nu ul wha moe moe. O na wa mana o e no fotau ili e vai ainga. Whaatari tali no na uso, pe au ngā mo le lotu. Alea, oka se mana ia mo le ola o le auso. Alu lesi, i le lotu e wha ngā mo le atua. Tausi e le sili ainga. Ai tu mau wale mau a lunga o la wha moe moe le atua. O lono winga, pe ainga, pe ave le whaise au. E au ngā mea uma mo le atua. O te whaaftai ai la, i lo lao langa. Ola te tupu whaatasi, a ola la whanau, e whaapena foi ona matou ola whaatasi. Wale ngata ia i la ua whanau umale ainga o te re tala no atu. I nisi wa ainga o lona ainga i manono ma. Ai o te tala noa la wa au le tāua o lo la ola whaatasi sale aula. O lono winga, ia mana na o i la ua, matou te ola whaatasi. Pe Palangi, pe Samoa, pe Hawaii, po le ale tu ai ngā tangata, e tasi lava le tupuanga o la ua o Samoa mao ioi. Wautou whaalango atu le video. Te leo i lato, wapopoto i tala wha Samoa. Na ele te mina sawa i le to ina, tu whaatasia mātou whanau o i whaile umu. Whapena whaile whapapa, e whapena whaile a, mea uma. O lono winga, o lo mātou o langa, mātou i sale, au la po salamumu, mātou te ola wha Samoa. A tō vai mai papae o mātou tino, ia o lono winga o mātou o Samoa. A vele nei ama no te whaafetai tele. Whaafetai tele su via mo lau, mo lau wa ai ale lei o mātou tama. A wā ana le ai su via. Ai longa mātou te maua se tama, mauani mea se tele. A wā e monia, ia pe ona sauno fo ia, se o uso ia liu. Le tele sona taimi e nofo i taftafa alo anko. Tele o taimi a fasuvia, a pea whai a Tauiliili, taimi o waonga i Samoana. A o whainga ruenga o fisa whatoanga. O te lolo te alu, iwati au whatu, te ape, fia o walu a anko me se meso te pāse se ai watia. Na, ai wha tala suvia, so whai ta māloa. O lana lea, it's like a fe fo ia le whapena. Ai lea i una pāua o la ua, ia na tālua lea ia Tauiliili. Peme, e le te tau Tauiliili, peme, sau fialu vatia, alua fia. Tau tai au, le alan me tsawai, me se futala, so walu vatia. Au te aluna e whaatau ni nai mea, ave mana i o te ile e whaatari mai, awa a mauan mato peleti, ia pēna o le walu sifuru tā la, ia ai oka ni me whai, ia, na taulo le te ina mai, ave le lua sifuru tā la le whaatau e o me mai pāse sei, ave le lima sifuru tā la le tuu lima o whabai, ai alo tina, mai tuu le lima o whabai, tau ia wale le whaastai, whapena la sinau ta mai moli mau pupu ua, o ata uma ia o te vaai atu ia i o le ata lea, ele o i le ata e whai ma mea fia lo tama. Lona ata o le whatu a saua mai whafo le Navy. E eila le ata Tauiliili, le alai tau ata mai i le o more peno tō vaai mai lalo le au vai. Lea, o le fia e pesanga mea fo e pesi show, e o latu loa le tangata le mātou whale. It's always on the e tu ua ia le pou o ngā tonu o mātou whare, po whea le nu ua whanofo ai, e tama whai ale ne to ina, e tu ua i se mea, latu la tangata titir, au ai lea, o lo uso. Ala mea te uluri e matua ai, e langa e tu sama ua, sa au le foi, ai anga ua avelo ata i tai piula, ia ua tau luli e amata au le anga. O lea whatu a leanga mea i lea tau Tauiliili na o le au le ia se o ankolo nā tanga. Lea tau whio e tau aliali mea i.
ai wo le lo an ko pala le mo fa yele tama I ava au le ia pe a ave ese umana na ava au mai le lotu isu sana mo sele ai o va ia tu fa le tonu le unu ke ya sko se fa le lo ulu e nga ke lo le ya lo ka mai le ka ya manga ki ki lo ku lo ulu ki ya wala wala le na wala le ya sa tama I mo ni mau popo la o tele na o tu I lalo Tauiliili le anga o le uso pa maoni a se tama a ona tu fa fine le tina o le tama tai o le ri le lao au fai Elisabetta ia ma le tina o tama tai le o le liu langa foina pe o la tu ia sa o la fatasi o le aso fa na o lo tama tasiva lo lima Tauiliili tasiva to lima o fa lua tasiva fa lima o le sinau ni tu fine au fai matou ia o le tasiva lima o lono winga se anu mbera o le matou ainga o le numera Tauiliili his favorite number is 19 which is o le numera fo now lana pese a pe o se vaitafe o lo tama o lana favorite number se fulu tolu o te ingoa ai o lo ungoa sa o ana se fulu tolu if everybody thought that 13 is an unlucky but that number it's a very lucky number. Yeah. Melana o te whaia tu ai tofu e tutusa, they are similar in everything. A whaapea o se furuiva Tauiliili, se furu tolu o te maa, e whaapea nā. Tau ina ianga le leile atua. Whaatu mawina leo la whialo whani o whanau o la ainga. Whanau o Tauiliili, whanau o whawai, o tua whātine peo na utau whalongo mai ai, tasi a tātou o Samoa. E le se pālangi, e le aia se situ ainga. We are all full Samoans. In the name of Jesus, amen. Tai mo lava noa. Ia o lea ta oto ia wha maene o tai o loto le pa ia man mamalu o nei ia o fia. O lo ngō ta vita. O le tama matua Rebecca tua fine o toina tam faida vai fa pu e tolu ni me ta ua o la o mori mau ila ua o va ai soifuanga o tamama mato ai ngai salmumu sale aula mo mua Tauiliili as a trailblazer and as a leader and as a teacher. Lona lua o lana vision. His anticipations of what is next always lava. Marimemu mori o le tā ua e te au o matou mafutanga muri o lona anganga whamanuia so se tasi lava sa I ona malo sa mawala manoa e asiasi to ina o mau pero na soifua no mo Tauiliili o se tai o se whaiaonga professor ma se tangata on sa I la uwa vai e matou a inga I salamumu mai alo la titi o mai ai mai sia nei tausanga o matou laiti. E fai ia whala velave. Nā vai taimi e re ingi tupe. Na pau a leo na uia sa le leile o onga maturanga leile malo. Moli mawina na mea I mariu o si matou grandfather ia fai au ia Pemerika fa pe nga fo I le mariu o Maria le se kupe ai fai ia me fa tupe ia me ai le ia se fa pe foi le fa pe alu ia wa le fai al mere o lona soifua fa kapeteni na la vai e amo uma ia le mamafa ma ona sa ai fai uma ia me ai lango uma le ainga ole e lua o onga taua ma le vaanga mo le ole o onga pitisini taua o me taimine o te whaftai to ina o lana whamea
Aua lava ne I whaia se tala sesi se whaiwhe au. I se mea o te mai ai pe mea o mai lan taimi nei. O olo whewhe I whaiwhe au. Tau sa o tu rafa. E o fo I ro ke ro kakoriko ngeri kaimin ngei. Pa tele ma. Ia o ke kuala I me I whaiwhe au. E o mawhau whau. Pe isa le me e whapea mai toina. Au o aila I e musu ne I o te rangona o lana o onga lea e musu ne I malaia sesi pe aia manuia uma tangata e ala fo I lea e vaturosa na sua e mua fai mai pou avese sua fai au mana tala o te mantua e whape au I asu le umu asu le langi a lea tua ele I tau mawhale au na alea tua I tatou ngā sua vai whai. Ole I nāwai taimi le amatanga mai o matou ola mai. O to ina le nā leino o fialu le fio leo o iai nei, le science ma conservation, wa I nāwai taimi salamum. E le iaisa e le tise, le ini TV, a luatu nei to ina. E mau te fi whalongolongo I tala e whai mai, wai le si mea pawa e tala noa mea la yo me yo la au, o manu. E o matou whale nā taimi, se pei se botanical garden I sana mun, o la au e luatu I ana whono I ala fua, e le University of the South Pacific, la e luatu, o le mea o le tuai ngā la au. Ia, o I ngā o mawhau, sorry, ma ia mo I ari fio lea. I wan pawalo le mea no uloa, o le mea tau I vau matua, ma manu, ma la au, ia whai si lala mai le fionga whaton siri au wha. O I whaina I loa I te leo tā leni, te matua la to komeso le pea. I le uso fo I asi ai foi, I nawe taimi no umale, le a wha o valelia. Ia utau wha sao nei me olo pea au. Wa mai lalo le pala e sueni ala to me o ia lena. Mai tauna whai role. Le pea ne o me taimi nei. E a wha sao ai nei me olo le pea. O lesi ona soifua pe ona tosi le fia uma ai le me tauan o vai e o me taimi nei fono Pasifika ma o le taimi na fai nei tatou I le lenga I le talo o ia foi al nei alu fai anga research nang to e mai le talo ma o ma to inga ma ko ilaki ma ko wanga ma su e ko kia pula I na vai taimi dei va tolu I va fa ina ua maua mari talo palau lea na toe la langa mai ai ia whatoanga. O le mea lona lua, o lona lauwa aide o lana vise, his anticipation of what is next, o le iwa tonu, na lua toto ina I ono uro, o un whanau nei, o lo resi konfenis, ia Eulogy, so lo lea isana mumbu, so lo lomi vai o to ina. Mo fai ai o te fia sau nei tutui o te fia sau e aongat koris ia mai to in sau o sau lai nei le iwa toru o la u assignment mua no u learn na mai le lesson alwe fai se pa mo e a foi e tapu ai mo e fai la fa supo mo e kai mi e fai ala ko mingo mo fionga le prestene ia fata va ia o to ina mai tau umanga waru a mai rau papa kuku ya ya o ko ale a mai ngeki a mai to ina sorry ko I oki aro I le faingo wa nga ruenga e winga vai aso a ko fai e ka polo ke kira ai vai fa per fainga ma fau mo po le plan alwe ma va ai uma materials ngale a mai umai ya nga kango le fau wale me se yo inga nga uma e fa pea foi la uva ai di faingola na ngaluenga na te si da fieri le mea e tau ona pursue e ao ngā mai last o ngā focus role iai
o foi so istasi aso I ngalo yengi mala o mai ele a fionga I lo supervisor fionga le chief of staff la matanga lua fe lua tasi fenga luenga malo mai o te latu pa kulo lea o te fa pe ele o mala la o li ile toina mai sa o finangalo le tato tai e te sau a mata le polo keti le o le biodiversity mai le biosecurity e mafau I men fai lo anko ai tango develop fa penga ka ko a polo keki le o ngai ya o mafau le ia mafam kala mai ya o fa nga o di mafau I lava ia lato fa manatu mai o nga luenga to ina ya ai o le mepi to sinin tau e tia e lava le ritaya ma umalana ritaya man malo mai de malo mai e le fa pe o tau valea no na suafa I se me sai me tau se len e tau o tele male faingo o ngā ruenga e last me umi a le tau pe o le fio mai le fionga fato se di o le faingo o le me e pixing o pokalama ia o onga le wa ia ngei le SEC Land Grant o le memormuri o le mea le pitusili la man tau ut whaftai atu lawa ia Leiataua Quen ma ruta o le longo ina o mātou e a matano mai e whaalatalata mai toi ina ma tatano iai o le whaftai te o le taimi au pito I tā ua lea mātou o mai ma mātou whanau no wa ai leo o lesi le orana vision nawa lea mo tangata uma o so se taimi a mātou mai ai e la olo la mātou o ia peira o le mea lea sau tu mai lo ulu ia tataro to ina ia uma au whaasoro I whailau whanau ia so se taimi a mātou mai talo whamanui a mai au no whana mo mawhauwhau le ase tā ua o ia tia ua ia o le tā ua o lana whamanuia mai o values ia na soifua I to ina o le whamaoni o le saini malo o le ono sai o le ngalue le whaalonglong ti ngā ia mawa ai po a mea e au ngā e te au ngā tuai inis tangata e se mai lo a focus na o a ulava ma o le tāua na o values I o le toi ina ia tama ia whaftai tele lava I lo wanga lei mo mātou uma ma le whanau ia manuia tele lo malanga whaftai Malua ele afiafi Ualangona ole leo ole tangi Le tamasa I le fale mai Ua sola I le langi Wa mafuli nei ole la au Au whanga I ai whanau Ai mai seolo ai ngā Male tapua I ngā E se panga le matu
motusia nei le mafutanga, le ai se fai loto, e pule pea le atua poto. E ua mali liu toa, ua mau au penga le tau. Ta lofa, ua tu malo le li tele. Sunga Tauiliili, aia le fioli e lua ma, sa le aula. Ua tu malo le sunga Leiataua, taua, aia le pa ia o le whalmanono. Wa le mautu angiangi, ma lai toli, ma whonga manono. Upu ia te oe ainga le tai. Ua tu malo le sunga le Taulapapa, o le alo ma le toa. Aia le fia o le lua ma le tolima. Sa la toa ma sa ma le toa. To fui fatu. Aia tu ilangi ma namla ulu. Aturu watu pa ia tato ainga ni tea. Pe I vale a se tala tutau. E tau ana o tula. Ne e siringia pe aisea. Whianga inga sao sia. Sunga Tauiliili mo matua. Sunga te malolo man malo ia so fa. Patini a ia longo tai au. O ia do fai langi. Fo lau ngata ma. Alo soifua pe amuta ta puai mai. Matu tina. Australia. Bo sfamtana. Au tuolo tu lai fape. Ele ngalo le lofa. Le lofa leo tamalea. Le wala in mato nofo nei. Pe on sa no le fionga e matai. Ta man oe sa madi oe sa madi oe. Sa madi afa esea. Se no tamalea. Le wa tau sa mania tu e ma. Aftai le lofa le tua. Aftai le lofa Tauiliili. Walai tatou ainga ma tatou penei e nei vai tau. Pauale al mea no fia tula e tuai. Se I mau atu tulanga na. A nisi tulanga ia o lewa umana. Sau noa whanau. Ia, whaia lea mo tatou. Tarsia le. Whai ngā malanga le. Sunga Tauiliili, sunga Leiataua, sunga Taulapapa. Taf mala. Wa, ainga, nu, malo, ma le kalesia. Wa emonia. O te masa tele ta leni mga waan tu ina e le tua. O le talo. E tu lai mai nisi o whanau. Ia, soli mulia au. I mea wa umana whaasino mai e lo tato. Ba manuia tele maftanga ne tai au. O no Yesu. Amen. O le ata oto pe ia le fiso mo na lau. I sā ma whainga. O le au fio lo usa sao nei. Fata ia I maunga o ao. O te le toe au talaina pe toe au Iliilia. Pe toe papaina whaatupe o taulafonga. A wao pa ia e le vaea ma pae le solo. E le toe maupu e pue fo I lai sa upu a sa ufamtalanga. A wā pe o te o I ai pe le ai. E le mawhaian toe whaupopo I nai. Pe toe to e se ai se iota o nā pa ia ma nā malu. Pa ia lava mai wavau e o lava I whaavavau. Nunu atu ia whaatini o tau salai. Whaleu polo o tō whinga. A wala la tau lea ngā whatausi. La tau te tausi wa atele pa ia o le atunu. E a mata mai lava I saua se ia pa ia ngā lenga. Tau ia ina o whaatulou. I o pa ia whauwhinga tā. Pa ia o Samoa o a whanga ao potopoto e nei tai ao. Ai tau nau whatalo whātu le sungai le taitai ar sauninga. Pa pele au fua le loa ai mai se fo I sungai le sea. Le au whainga wenga tutofia le tua. Tai nanel pa ia lasi o lo ua poto nei.
Masa sao nei, a wale, toe sauninga o tamai a Tauiliili, Leiataua, Taulapapa, Pemerika, Tauiliili. Ia, o aso whapene, o aso e tātou tele mautonu ai. O aso le whanoa noa, wa uwhitia I tātou I le ao pongisa I le to osea, I le wala au pa ia le atua, I tamai a Tauiliili, wa tu umalo. O aso e whai ei upu fo ia le atunu, wa ngā solo ao, wa ta ape papa, wa tō le timu, o upu ia, a wawa maua lunga, a wawa tu umalo, se tasi o ali sili, o le sao o manono, sao salamumu. Ia, ai ui lea, tātou te le whano noa. Tātou te mawhanawhana I le pai mai o le mana o le nganga o le atua e whanawhana I tātou ainga. Ai mai se fo inisi o whanau lo tangi mai ala. Ai mai se le pai o wō mai masani sa mauan mawhtanga ma tamai a Tauiliili. Le whaiaso tātou loto. Ai na o le pule a le atua e le angaia. O le tau e velo I le maninoa. O le mua e le fuatia. O le maa e tongi whātō. O le fina ngalo e ale tū, o le fina ngalo e paia. Ma o lana pule e whaito o tasi e le angaia. O le whaungangana le whamatalaia so whapenei. Ai ui lea, tātou te le whailoto. E pule lava e le atua. O ia lava na ia fōai, o ia fōi na te toe ave ese. A tātou fia mwhaafitai. I lona soifua ta ua o ngā ina. Leo tupu ana ngā luenga I tele. A wao aso ia ta mātou wola e. Sa wola e sau whanau nu uli. Mātou nofo ai maona mātua o Pemerika, le whaiwhi au Pemerika, Tauiliili. Ia ma siona whaletua o Mālia, Leiataua, Pemerika, Tauiliili. Ia sa mātou whiola e nā ma seti ma whaalua. Ia ma Tauiliili, ia mātou loua ia tau. O usomoni lava ia, o le usomoni lava lo tamā Tauiliili ma ono tu whawhine o seti ma whaalua. Uma sii o I pangapango ma laulii. Te mana tua le lei laulii. Mātou toi sii mai nei. Ina, ia, ai ofo I laulii. E whai ama o mai e taimina. To ngā waoa a toa atua I nei. Ia, e masani le o whaalongo I lo tamai la. So, le eintanga to mato ainga. I lo ai e maho whaule usomoni lo tamā. On tua whawhine ia. Ia, o masani na o mai e tāle wao. O isi teime e masani whapea. Sasa to, tasi nei whanua. Te leo whanua. E masani na sasa atu langa I tui o le tule e tua oi ma sotoa. Ai o mai e le ainga sotoa e lia I tua oi. Ia tu male sapelu male toi ia tama show tama ma o tuangane la iti yaso na leo fanua te mantua yaso la sa ele fifiri luma tonu al mato fale le mea sa ele speed limit luma o ia e fa sana so na ulu fale mai seisi tonu peo lo tama peo leo fanua. E sana so na sautu e ise ta avale laso. Ia. Ia te maratua I nā so o mātou laiti sa mātou ola I nei. Sa mātou mai whaile whale la o peme mama lia le sa iei seti le wapa uidalo. Ia le whale nā sa mātou no whatasi a yaso la sa eile whale mua. Ai le whaia le whale nā. Uma mātou mai mātou nofo le mele o ele mātou whale taimi nei tua mai le whalo loa lale. Ma le whaloloa na I o mātua. Ia, uma nā taimi ia, o loa o tele le mato ainga o whaupopo mai, o pasia, aluai, ia, o mai sau, ia, ma, so o mai whaavae, setu, ia, whaataule whanua o si whaiwhi au o so wha, ia, leo I aisi tama o tulitao, ma lona au ainga, ia manai ona ainga, ia o sale aula I au tafa o whaalua. Ia o aso ala, ia, o te mantua lava ia le lotu me te tisi.
Mātou sa lotu sa lei sa noanga po le fetalai ngai au fai sa mātou lotu I oi pawa ia I aso la. O le fai au e suafa ia tolo. O te loe mana tua e nisi o tatou ainga. Ia o te le mantua le fai o le fai au. Ia aso la. O la uwa ia Tauiliili, o le milionea. Pau ale o tangata o te vai o le milionea matou ainga ia aso la. Wa aso mativa. Na o ia lava sa faila na ta avale ia aso la. O te mantua ta avale piki apu to yora lanu mea mata pe vai. E sauala ia so umai piki mako. Mau te o le lotu, pe mau te o ia o ngā Samoa. Uma te o mai, e o whaitai me whaitu ia ta maiti, saulan ta avale. O uma le whal mai, mau mai, ia o aso nā mātitiva e leini ta avale, to ngā wao e leini, whale mā nai e tua I nei. Ia, o la uwa ai nai ta mā o le millionaire. I always thought he was a rich man. Yeah, and up to now, o mea e tasi, o la waia wa ai nai mo runga lava lo wa ai si o tātou te mai a Tauiliili. Ia, alua ai, ia, ona, haele o se tō whai ia I lātou. O soifua na o mai, na mātou se e mai nei, ma si I mai nei. O soifua pēr mātou ma mātua o Tauiliili. Pemerika le whai au. Malolo man malo, ia ma malia. Le whaltua malolo man malo. Sa whaitonga pīngati ki pīnati ale a toi ina I lunga e na whale. Ia, o te loa, o le whinangalo o nei ona tua ma Liam Pemerika e whaatu se lotu. Ia, taimina o Pemerika, ma Malia, Tauiliili, nei on tua whaafine, ia, o lo tamā, ia ma mātou ainga mo tue I. Ia, whaatu le lotu lewa I le lotu I Susana Wasele sa whai ai sa a mataina I oi I Susana Wasele Center. Ia o te manatua lava sa upo o pese le shio tamaid konferenisi mua na whai mai nei tasiva valfitu. Whapea upo o pese. Ai o I le fitu iwa, pa mai le alanga, lulu le matia, wa whanau mai le wi o le teine, maua le tua whawhine, le la ua tu mai, nei o Susana Wasele. Ia, o upuna o le pese le asio tama, e tā ua ai le history o le tala anga whaasolopito o metotisi uma lotu metotisi uma I Amerika Samoa. Ia, o le taibi nai le konferenisi nā tasiva valfitu o Susana Wasele o le wii. Ia, alwai nisi tausanga o I luma. Ia, o le na whaatuina I lole lotu lea metotisi leone. Ia, le alawa I el metotisi leone wa wii taimi nei. Ia, peo se talanga nai I ngā luenga tā ua na whai tamai a Tauiliili. Ia, mana I ona tua a. Ia, mana mātou a inga atua. Ia, I le alawa tū mai Susana Wasele. Le awa tū mai Susana Wasele. Wola, sa whai tua me talwai nei tausanga lea te o le me. Ia, sa whai lana la unga mā nai alava. Sa fia stoi ina wa mai wola Susana Wasele. O le mea whai nā, taimi nei, whaftai le li I wa mauso malo si o te alu, o lewa nau taitai, a se asea ualu I whono taitai. E ile aso na ulatu ai, wo tuwai atu, ai o tonu alam ta upu le mene whapea. Wo whesiringia e whaiwhi au si lima le tono le whono taitai, si lima. O lan meo e sau ai I le whono taitai, ia whapea si lima, whamariko inga o sau e whalonglongo. Ia, kura I lungare ia whamaile whaiwhi au, ia, ele eini tangata whalongolongo e sa I tula whono le a lotu o le e kalesia. Tu lunga le si toto le whau a whamai ia ioe sa moni le lau sau noanga le tausimtanga luenga. Ele eini suri momoe o si irolo lima o whai atu. Whaaftai lau sunga tausimtanga luenga mo le avanoa. Ia ai o loa nau tausira fia o tamaya Tauiliili. O lo whangasingasea. O lea wo whaaftai le li o wo mai, o au tangata mai, o te langona le whaingatā o le tangata mai, e tau mawhai e alu se mea fia alu iai, o te loa, tele nau ta inga o le tamae fia o mai, I le aso I le whono taitai, ai le mawhai,
o ngase o lo whea ngai maia. O lea, whaamole lau sunga le tau simtanga luenga. Tu use awa noa e mawhai eina whaalongolongo si lima. Mo le tama, o le tama i aso i o maa losi ele misi sana aso whaikalesia po masina fau po me whapena. Au lea wa ngase. Ia whaamole ia nai tō whai lau sunga tau simtanga luenga. Tau na whapena atu mal whaaloalo. Ia le lau tala. Ia whamailo le tau simtanga luenga whaatanga si lima. Ia vi ia le atua. O le mea nau te mauai. Au le fia loi mea whapea. In tangata fau e atu le matanga luenga e pe e tau mawhai e tātai. Lalo toe ina. No tūle o na whaile o tala na pe o lau tala lisi tala na maua. O le poutu tua whaavae o Susana Wesele. Ia mawili piki whaafia. Ia mana tua pe tangata lotu fau mai nei Susana Wesele. Ia whaaloalo ia tau doa awa whaaloalo di tama. Ia ei manisi mea. Ia ai tu ia lona o nisi fo ime sau whinau e mol tama. Ia e whaaftai le tua ua. Sau whinau fo e alu i le fono. Ia ai peitai. Ia o whaia pele whina ngalo mtanga luenga. Ia e na lato whirifiri e o. Ia ai le ise mea iai. Whaaftai lawe le alofa maleanga le leo le tua. I le soifua ta ua ngā ina o tama. Ia Tauiliili ia manuia lau malanga. Tātou wheloa i sea soi le langi. Soifua mai e manuia pa ia le awhia. Alo whaaftai tele. O le teimi tūsi o le tō sao ningos fumai tas. Leo se furulua i te ai le se furu. E mana o mia se teimi i tātou te whama vai ai. Lona winga la e awha lor se furu. O na malia leo lau sunga le tau simatanga aduenga. E whangata i nā le tātou sao ninga. E toi se fulu loa i le se fulu malitasi. Te mile wa ave ia le tātou ta mai tai. Pe toi kuata fo. Kuata loa i le se fulu tasi ia ona moli loa leo le ta mai tai. Pe lona winga o lau tala po ai o tau fau mai. Lala le sa ufa i atu ai le amtanga. E moli mau ina ia maua manoa. Ia a la upu. E le to e tau moni mawina Tauiliili. O le Tauiliili na e te sile fia. Tauiliili fo leo leo te tali tonu iai. O le tangata o tāleni. Mai tau mai iai le tāleni. Mea sa fofoa e ai. O le tautai. O le ngalua e whanua. O le whaila fumanu. O le whai haong. Ato ai. O ia o le tangata tautua. Ai le tautua whātu sa tusa. O le tangata e malie lona loto. I se mea vi i aile tua. Le ala lea. A sila i ai. Ova ma le tolu sifulu tausanga. O whailo na whaiba. O le whaila unga whamaoni o le kalisia. Pawa ia me mita i Tauiliili. O lana au nanga ma le ola whao ngā ina i le soifua. Au auna i le atua. Ai, pawa leo si mea u tue mana, sa ole mana tu au titu. Ai, pawa leo si mea ta ua. Manua poto o tātou ai. E tumu i le loto o Tauiliili le ngā luenga le atua. O lau toi whei loai. Ia Tauiliili o soifua. Ina o mai. Te lea mea sa mātala noa. Whei mele no. Whabai. Mea leo na umana oai e te sau. Te ita watu ia te oe. Lo wha moi. E iei le lotu tausi ale ainga.
Pe wau sangi e tuale a inga matau au na pe e mou le anganga. Fai mai le i antia au. O te mana o whawai. Ia tautua nā ma oe, le lotu. Ale a inga. Ona o le nei. Ta upu laua lunga o le lotu. Ia aua, nei motu si ale ngafa o le a inga i le tala le lei. Le ale leo lo ufa, paua leo le mea, sa au fia tuai. Se i whamanatu le tātou a inga. Mo onga ia o lona loto lai alu mai ia. Ia aua, nei motu sia, le ngafa o le a inga. O tutupu whanau, wanga ese le nei vaitau. Ai hau tau i loa. Le fuatau walunga lea i lona wha moe moe. O le lotu. Ia, te halu si. Fili mai i le langi. Nie, so. Le ngafa o le ainga. I le tala le lei. Ia. Umal wha manuia Tauiliili. Ma mo onga o lona lotu. Ina ia tu maupea. Ia. Whaafitai tele. Mo le tāpena ina o le ainga. Ato ai ma lau titalo. Wā le kālesia. Tāu langa le ainga. E eire meu wa le whai ai Tauiliili. Sa mata le noa. Aua pule le tua. Whai meila na upu. O ai le ingoa lo whalisa. O whai atu le. Fi nao i malo. Whai meile o lana tala alu. O le a o tusi se pese e wha manatu wailo utai. I sa fotu. Leo alu. Te rei loa po wa uma se whai upo e tasi pele ai. Ai. E pei o le langona le ai le loto. Mo onga. Ma le langa whaatau. Mea o ngā lulu e ai tau langa. A toa ma le tāpua inga au tātou a inga. Ia. Tālu si ia toa sau ninga o le tātou te mā. Leo wa o whaiantu. Ia. Tātou te o le taimi. Pei au na maua. O le wati lea le a inga i taimi o sau ninga whapenei. Ia. Lea toa si fulu ma le lua minuti. Ia o ai o fia o le mau. Ia. Leo o te talo atu o nei mo mia fo i se taimi. Tātou te tau mā vai ai. Ia a o le i o atu i taimi mo le toi sau ninga ma le wha alalo manuia lo tātou. A inga manuia e o a wai. Eo, tau makamuli voi langa leua, tau ngole, sunga le li sea. E au ia e, peon kou ti silmai. E, wango la e le langu lea. A osa nga kapiko siling whaalong kāl ko inga. Lea e silfia e au wha. Lisia kari or ko inga o aikas. Ma uaka nga ka whai ma sasa ko inga. Mea wera wa umi along soifua. Ola ai long whaku ma. Test le blood pressure. Kasi alana ukala maali e kele. Ma whalong ka nga whaid ko inga. Hei nga whaasama uang koe. Whiwa i po kaka. Whakongu lo mau e make moe whakan malo kuwai. Ia laka mai i mele i long pok. Ja. De leuk. Maar de maale lo. Lewa. Sekin modi wila ko inga. Ki mai o long pok. Ma ka oko lo. Yo poko i ki moi. Ma ke ia. Olla man modi fer wa va pe. Tak so lai ala ko. Ya kolo e la wai kia. Faku ka lunga. Kavali yaf. Ai,
ki man mo ri fa pele ka te mo ma sa vali lo ma o la la ki man mo ri go ka I ku la ma ki mai mo ri nei e va koi o le mea len ka kia ia lei ma si se mo fiki ma sa salo lo go inga sa loas o ma ke I ro o mga maka ka e po wa ma langa solo ia ma alunga mo ya pe o ma wa ka en ma ke ia le fai ma ka ai ku no mo ko e le la wa me lo tingo sao sao asika ma nga e la po nga ma wa nga mo ia fa sa la ngol nga po fa kwa wa ia ma le sia solo me lo mo I lo tinga se ela tuma ya keldim kelia meng fa ai ba mangat uia la malang fu me ma cooking fa o wale ai ya fa ke ka inga ngai fa mo ma ko na ma ko kan fa sa valiei kaus ya bang popular ngam mai mo wat ver fa alof ke mai kanam mai mo uia nge fa Yep, Taulapapa. God is good all the time. Yeah, vi Leiataua. Yeah, neif siling yale. Yeah. Yeah. Tauiliili. Sunga ona Leiataua. Pe foi tai tangalbenga. Yeah, pa ia tata ainga ia neif siling yale o. Lo wingoa. Yeah. I'll tell for you. And they tweeting. Hello, Tama, I'll tell you the food. They tweeting that Taulapapa you in Sally Aulini. And I always tell it Aulana, my tweeting like fan for you. And they tweeting straight in my fan and my tongue, my lot to her. Say, Lao Malifa, to sang a lot to her. To our Lotina. No, let's have I'll tell her to straight in her. Take me almost have I. Ile au ona le tu ya peme mamalia holy titia me na sei me mativo mato ainga isale au la le ma fai na o se me a pe o tifono ele yo atu e asilo tua a se te mai a pe o mol ma uma atu sale au la pe o la o atu le millionaire pe sala sei mane pe o lai to tongal mato ai ngai lo le stama le lima vai ole lua ole ivas fulu onon sta velo tinai nei fe mai na la tu to ina fesili po fia oe ole pele le ala to ina lo tina o mau ile ngalu tauilo tata ile fue pele na ti lo le loe fana ole peka mal fana Samuel na sawi nei Fai lo tina o lai pango lai ren solo malon to lua Filipino. Wale Filipino lo to lua yo ai lo to lua fe me ina. Ti ai lo to lua na. E malinge o lai mate tala to ina mai na e fa na o mai ni tanga tana o wilo ai. Lo to ina to tai le fue. Ile le o le opu malo wilo ai no. O ali e lua to tai le fue ma tau ile tau lef silinge o le no foia poia ai malanga tu le tsaman matonu fe matai fe no foto ile poia vai tu o i foni tamali yo e tuli e le faia o pleno me na se lo ai lo na faia le a mio tono no e tuli ese pe le poule le no foia le no foi le pau tata le foi e tasi le ipu ya tata le foi tasi o ese
O se ta mai lo to lo fa ma to ai ngai sale au. Mo lo mai fa na. Ina wa saula tina ma to mai. E a mai lana muta ma fa. Fa sino le fale steno tai mane. Le no fo mai tai mane. Fa masanga. Fa to le fale le la tu fua. Ai ala su e tai mane le. Lo no office la e no fo yasi. Sau I no fai. Ma to mai le fa na o ile se o lo sputas ni tau sanga o fa pea. Mana o te ine yo o sa te no fo I. Ma to no fo le fa stena tai mane fa sino me fa no te ali ai. O te la no kwen. Ya te loa la lo sina fa na mo stina ya sifia. Me uma o te alui oile. Me na fainga luenga I mapsanga I. Landcran. Fai me ya te au tala ma me uma yo falongo. Ma o lo me sale aula. A mai lo le fanua le o fa tele ye sa tupe. E ma wai sa o fale. Le ile apa no le na salatole. Fala kwen na la tole tavale la tu malo tavale fasino ma. Pizza. Ia le o te fasino mi le tamai lo fa ya mato. Na la yo no so te no fa I. O no fa no. Me o mato. Ai se ama wai alwe e matai. Tasi le fa te ina. Le wai alwe sala mumu e fa elo o foa. O fa te na tia I la lo tua mafa. Na tia I la lo nio. Nio ngo tau po. Ma nio tau te le fa te stai. Po fela vale sa wai le te no foi. Sa vali mai luma. A foa luma le fo. O le mea na le fasingo mana na me te na o te no foi luma le fo. Talu ai neia na vili mai. Vili atu. A foa alu le kovana Alaska. O fato la mela alu le kovana Alaska. Alu a mai so fanua. A mai le fanua la wa vai tile CNN. E ei fanua la policia. A o te mata valea. Na o te valea. O fa peane lo to le tamalo fai. Le ala o fo I me ai ngape le mea na tau mate mai au. Ia le wa mai au no foi I. Ma malo le tatou ainga. Ia fatai nei tamana musuia I tatou le alofa. Ia tatou tu maua I le alofa. Tau I le lo mole me alofa anga sa whanau. Ai mai se ai asi seolo wa fine. Ia wha mangalo I le suafa Yesu. Amen. After chile. Ya, la tu atu leva no la ne I fa na uia mai ni sila. Ya me se foi ya na uma I no lea. Ya su mai kineta. Ya, tai lava mo le amano la sunga tai papa e fa pupu wa ya ona e sawana faile sawa New Zealand wa lena o mai wai failo ai foile ainga samaya Tauiliili amato no foi New Zealand ya tatono matawa o langa tutua e mai o New Zealand o matawa e tele amol mau na falia pe on ta wa ni so mato fa fine a matawa amol mau le o langa sama o tama e a foi siri ya na masua ya na uso ma ya na tofa fine ya te ta ua tama ya Tauiliili o le toa le o fa na a pe me Maria o ya e ba ai umai maso o le taitai o le tama ya atonu o tama ya Tauiliili lewa malued tato ainga tata ue tato ainga tonu ai no uma ainga ai fasi siri foi lo wa malam lamer tama amato mafuta New Zealand e tawa ya ainga tama o beme ainga tina Maria so e tawa ya mato ya ai ole lo lava faftai tama ona lau lofa ta muli si o mato tina a lo fe ngai ai nunga ngaluenga pe na vala wina ai mole ngaluenga le atua
Ia whaftai tamai lau alofa ia mātou whanau. Wai o tamande e tusana na alofa I lana whanau ma whanau o iana uso ma iana tua. Whawhine ai me se ai fwoi whanau o whanau. Ia manuia no malanga Tama Tauiliili Leiataua Taulapapa Pemerika ia o lofa anga mai laua inga I whanau o lo o tapuai ma matamata mai mo lo toi sauninga nei asa whaftai mo le avanoa. Yeah, God is good. Tauiliili. Yeah. So afa man malo Yesu Kristo lo tatoli. Yeah. Veia we famous sui. Yeah. La inga New Zealand. Yeah, ole Tamnatu le faititia le alofa ma le angleo le ri. Uma ole tai au fau tatu ainga fatalo fatu I le sunga taitai. Nei sauninga ma le fatalo fatu fo I le fionga le sea. Pea pa ia tatu ainga. Tinaia suvia. Ia manofo alo. Ia. Po wai nei tangata lai tui luma. Ia. Olo tama olo fpo tala lei. Ia ole awala lea tatu tama ia Tauiliili. Ia olau nefi o Tauiliili. Ia whapea olo uncle. Ia ele olo ingo Siona Pemerika, sorry. Ia malo tua whawhine lea o Nima. Matu malanga mai New Zealand. Ia me sili wa malanga manuia. Ia ai mafuta tuina Tauiliili. Ia le umi fo iso moli mau. Awa umi fo I moli mau tangata. Ia malanga fo I Tauiliili tausanga iwa li maliwa mose. Ia na mafuta mua I lea matoina. Ia mea wa o e ao ngā fo I le mafutanga. Wa le sawa ia. Tatu tama ele ngalo fo I le alofa. Ia le la whapupu lo moi mau. A tele mea na o ngā toina il matou ainga. Ia Tauiliili. Tauiliili ia manuia lo malanga ia mau so no fu mau le langi. Matou alofa tele matou ainga New Zealand. Ia manuia fo I tatu asu tai lava. Ia whawhitai lava mo le avanoa ia e le toi umi foi se moli mau ia o lau mafutanga ma le tamaya Tauiliili ia na amata mai ai le whaipoiponga koe na matou malanga mai ai ma lo tama ia whapea fo ina ia ainga ia o te manatua le toi ina a matou tala noa fo I le mamafutanga I o I salamumu ia whapea fo I la ua onga I New Zealand. O lona whamamafa o le whamamafa ina o le whaasamoa ia I mātou lea o lo nofo I whafo. O te loa fo I o le toi ina e oa lava I le ngangana ia whapea fo le anga nuu. O le mātou tamawhainga ina ia whataua le ngangana Samoa I New Zealand. O te whaftai fo I le tama a wā o loa mata upu le na Avele University. Tele fo I tangata ma o woi I New Zealand na whisili mai. Po le ale me te alu ai Avele wha Samoa o oio le Samoa. A o loo nau ina ia a ngai luma a whaiso a inga wa o wiloa le anga nuu wha Samoa. O te loa fo I o loo mata mai si o mata tina le live lea. Ai o te loa o lo uloto o le ainga o lo tama taimi o tupu ai o te le iloa o si o matau tama o le tama whai a le nei ainga ai o lo o whai ngoa fo I o matau nephews ia masi o tuangane lai I New Zealand o Pemerika o matau fo I o Pemerika maoi o matau tau ave ina le ngoa lea
Waingoa e mato whanau. It was really nice to hear the stories of how they found our dad. I lunga o le ngaluenga o lea wa whaingoa I atala lei. Ai o te iloa. Whai maa ua masui. Se tausanga. Whai ngata fo I le nā tausanga. Ai o te whawhtai. I le tamale ainga. Mo le mawhtanga ai mei se foi. Ia, ai manuia le malanga tama. Whawhtai lava mo ngā luenga uma. Whawhtai lava mo le avanoa. Ia, whamali atu o le a Piritania la o Munimau. Yeah, there's been a lot of stories and a lot of beautiful stories about our Papa Ili. I just want to really thank Sylvia, Paul, Gwen, Ruth and Debbie for opening up our dad for us and sharing him with us. As we can see in the photo here, is an in loving memory. 5 of the siblings have passed away in the last, or in under 2 years. That's a tough call for us as a family. And this is why as a family service, for us to be strong, to support one another, encourage one another, and look out for one another. When my mum passed away, and then when Lufbo passed away, he rung, before they passed away, he would ring every week, stayed connected with his siblings, okay? Wa mai oko, wa mai ka maiki, wa mai, you know. Stay connected. That's the legacy that he's left with us, okay? And that's the legacy he's left with our whole family. Stay connected, please stay connected. Doesn't mean that our siblings, the siblings have passed away, and then it means that we disconnect with each other. We need to stay connected with everybody. There's only one sibling left alive, and she lives in New Zealand, in Wellington. So it's our job now to look after her. And you guys are all got to come to New Zealand and keep an eye on her. If you want to see her, come to New Zealand and visit her there. Okay? Thank you. Taulapapa. Moli atu le whawhtaitele, pa I o lo tātou wāinga. Ia wā le moli mau, moli nei tai au. O le umi le mao Sofia I le soifua, au auna matautua o le tamanei. Ia ina I upula iti ai o te fia le salamo e tolu se fulumaleima. E whapea, leli I ia e whailoa mai a te au le unga pe se a fo I le fua o waso. Ina ia o iloa pe fia ni aso ua toe ia te a. Ona whai mailo leo le whai salamo wha uta. Ua e whai a o waso e pei o le lautele o le alofi lima. Ua whaalongolongo ai le tele o mōli mau I le sao tā ua o le tamanei, e se le mānei a. A le whai mai le whai salamo. E pei o le lautele o lou alofi lima. A e titilo I lou alofi lima, se vai. Pau a lea. A lea ua mōli mau lo tātou ainga I le sao tā ua o le tamalea. Sa whao ngāta tau le soifua ma le ola. I me alofa le atua na fō ai a te ia. A wafo I pe ia o le lautele o le alofi lima lou ola. Ua uma o na whata oto e le atua e te ola ai. Ua le oto iau ngā le whi au mō le tamalea. A o oe mā. Le la au le a sa toto e le tamā na ola. Ua mawhala e whai malu mo oe mau. A lea ua wala aulo na matai. A ua tupu maola. Ia pe ia na sau noa le tamasea. O le tamanei. Pa ua lea o le nau ta inga o le tamā. Ia iai ni ana taulanga.
i le feʻau ma le tala lelei. Ia, tele i o i tutaulagi o le tamā nei. Vi ia le atua i lona soifua. Mea alofa le atua. Lea fatu lea sa toto, lea ua ola. Ia, e le toe tau selu atu ina nei a vea mala e vi ia ai le tangata. Ma whao ai le vi inga o le atua. Ai le wha manuina ai le suafa o le li. Whaaftoi tele mō mōri mau. Wha mai le au auna le le ie ma le wha maoni. Ulu whale mai ai le fia fia o lo wali. Ia manuia lau malanga tamā. Tā wheiloa i se asu. O na o Yesu. Amen.
se ko yai ya fulano ne ya le mo ka ko le ro fa ma ya le yo la kua ye la mo ai le mo lo mo mai a mai a loa ya o nga tu vai le ka vai al malo ya ma mo vinga lo le sa le ko sa ai ya mo mo ya lo e ma mal ya ma fa lo ke sai for lo ko ngambau a veseloa ya ai pico ai lunga fu al malo